Aniu tuang, aniu mathang khou gun ta nimei youth generation akhat ruina hei tuang ganv khou thu kaniw ruina katu la lina sw bam puni di the. Chabuan nunc na ra makmei asei aniu pounei nunc, puipu nunc gang dungcna bam gaymei kan aniu kalun tan tanna bam ni tu ramh mak ge kumna. Asei tuang tingmik guangna bammei hei, aniu khang thu san gay liangmei Ravguangc tuang suaihiam dai liangmei e twna chaklou e. Kumna aniu khang thu asei hei di the kahu thangc ruina raenglou bammei ataw hei aniu program sintow tang lina, how tang lina, guang dungc tanglouna bam the. This is the moment for us. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Meic kaina neihla di ni? Neihla ni neihla. Meic kaina program nui mak pei san neihlana Ravguangc ta thuanc kuna, lu ruina, lat ruina, swanna mei tuang program nui mak pei nganv neihla cham khou twna karetlou nimei tuang the. Dedication prayer taw thu aniu tuang program duan hei ta kaimei sw di khou. Mr. P.G. Gaidinlung, Mission Coordinator, RBCC, CCI, kamei ruina dedication prayer guang laalou khang kaganv tiilou the. Aniu guay tuang program hei Ravguangc khou kat gutlou khou. Aniu guay khang Youth Anniversary Celebration tiguang tangloumei Ringhpouc Ravguangc, nang ta kanganv makna kauh liangmei khou thuanc ku the. Rey nung Israelmei nunc, nang tuang banzat ruina nang ruina zaylou kumna, asei RBCC Centre Church Imphal sabuan nunc guay ta ni, nang tuang lwmlou nuhmei, nang tuang bantan ruina nang ruina, asei tingkum chuy pungu bu duang khumloumei khang ruina ringhmei Ravguangc, nang ta kauh liangmei khou thuanc ku the. Chabuan panty azuh nang ruina kahylouna tikalailoumei khang ruina thuanc ku the. Kapanty azuh kat patlana zaylouna bammei pastor, leader azuh guay panty khang ta rui ni thuanc ku the. Kungmei panty sengluan, duipui maipui azuh nang ruina zay kalouna duang kaloumei khang ruina thuanc ku the. Zauc o hei Ravguangc asei hei, nang na nunc aniu guay hei mei tuang bam khou guang lana nang ruina taanvdai taloumei tei zauc lana thuanc ku lana aniu bam khang ruina guang gay the. Nang na Pou khatnamei Jisu Khrista ruina aniu pang khou guang tulouna kahymdaihmei sw kandiu tho. Nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina aniu pang khou aniu lungning kaikham laalouna, nang tuang Bumaengh Nthanmei ruina aniu ti hei ti kaluan thaulou dat tho. Aniu tuang program sekmei duimei, lu lat ruina, khatni gaysam dinhmei khou zayloumei item kaguaynamei hei nang baanv pa daihmei khou kat gutlou the. Asei nang ruina meic guayna khou nang tuang charynmei tuang taanvdai talouna, nang tuang hym tei tihowlou tho twna nang khou huayney bi tuang the. Mei tuang program hei sw katuak khang, swkham swra nuhmei thiammei tuang forces azuh guay tei Nazareth Jisu Khrista tuang zanc khou ruina thingpi tuang the. Seimei tuang bam khou guangmei tuang ganv khou nang ruina taanvdai taloumei twna ramh makna, asei sabuan nunc guay khou ti kaluan thaulou dana, mei tuang anniversary program khou ruina pheyding kathan laa dat lana tanbhauna, nang tuang guangcdic tuang taanv khou ding ngammei chabuan nunc sw ngam khang, asei aniu tuang program kabangbi khou rui duimei phauh hei nang kahak ruina bam duanglouna suaihiamlou tho twna guloumeipu Jisu Khrista zanc khou kat gutlou bi tuang the. Amen. Thuanc ku the, lan patmei ravsuai, kalum suina kalumloumei. Aniu tuang mission coordinator ta ni daina thuanc ku the. Ataw hei thu mathang khou mini orchestral worship conducted by Mr. Ganmei Rongmei, Choir Director, RBCC CCI, kaniw tuang kaganv laaloumei sw kan diu tho. Meic guayna ta Ravguangc zanc khou thuanc riulou e. Sei aniu galau sini the kummei tiki, lu latkaeng sana swanna buanmei ni Ravguangc ta buanmei the. Kumna sei tuang tingmik kahak hei music instruments, strings tuang khwan khou rui khatni orchestra tuang mini swmei thiam kamei tuang khwan ruina aniu Ravguangc ta thuanc ku kho twmei tuang chamrang rang lana bammei khou, reymei swna aniu piano piece paluklou rey puni. Mi tei aniu zan zan swna salou ni the. Reymei khou swna Gaingamliu Victoria Riammei kamei kabam rui thau dinglou e tei, meic guayna baanv daina hiulou pu tho. Kamei hei aniu tuang Rongmei tuang jati khang kauh liang dai liangna contribute swloumei Dr. L.T. Lungphak katow the, akai kanapui rui puanmei na reymei the, thuanc ku the. Kana dungc keylou tho, guanglou tho, zimei guanglou tho. Kaneimei khou Singphumei Kamei dingthaulou pu o. Kamei ruina ni kahilou tho zimei mei thang ta. Kamei ruina ni piece khat pluloumei puni. Kana kamei pluplou nimei ruina He Hideth My Soul pluplou puni. Ngam kamei ruina And Can It Be pluplou puni. Thank you. Kumna aniu mathang mathang swna sa gualou ni the. Kathei thang bammei Gaymei Kamei twna kau the, dingthaulou pu o. Kamei hei taw taw tuang choir member, hei tuang church tuang choir member swlou bam the, thuanc ku the. Kaneimei khou Ziantang Lungcgaengmei, mei ni choir member swlou bam the, thuanc ku the. Lungcsingliu Riammei, kamei hei ni Oja Dr. Lungphak katow galaumei the, thank you. Jelena Kamei, kamei hei aniu tuang main president ta taw phuna bammei Brother Silas na galaumei the, thank you. Kana khamhmei khou Zianpui Muantha Kamei, kamei ni mi tuang Centre Church khou choir member sw bammei the. Aniu swan sini Ravguangc ta thuanmei ganv khou, nrakhwan Ravguangc tuang tikhim daihmei ta aniu zaylana bam puni. Meic guayna thaymei lu pat pui thei, aniu verse kanei kanei khoulou puni, aniu swan chamlou khou. Latkaeng mak bam sini aniu kangaeng chamlou khou twna salou ni the, taw tho, ngam khang kaganv tiilou the. ding e. Sui lang tina. Sei guangna bammei mansei kansaek thu American worship team ni twna kumna zauna bammei nai the. Nam mak khe, aniu ai Ruangmei nac nunc, Ruangmei chabuan nunc the. Thuanc ku the, aniu ai tuang choir director, Mister Ganmei Ruangmei, kaniw ai tuang team ruina music sana chuina sana lou kamei, kaniw ru khou Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Tau hei thu mathang swna aniu ai ta kai dat di khou, welcome address, Mister Hymdailung Panmei, function chairman, kakhang kaganv tiilou the. Respected guests, pastors, deacons, youth members, and our beloved church members. At the very outset, I would like to wish all of you a very good morning. Chu mi ki cho. Good morning. I think that's much better. Asei hei, aniu tuang RBCC, CCI, Youth Department, akhatni church hei mpeyna excited sw e. Kazaeng thu, for 25 years, past leaders guay ruina thingbang ni linglou ka the, akhatni dui ni chailou ka the. Kumna asei hei 25 years tangmei tuang youth members guay ruina kathai tei rey tu bam the. Hei zaeng khou ruina aniu guay hei neihlamei kanganv makna neihlana bam e. Kumna neihla hei, neihlamei hei aniu rana ruina neihla zi pi zaeng khou ruina mathiumei guay ta kaguangna celebrate sw ra khou twna mei tuang kamung hei asei hei special swmei tuang grand festival celebration hei paengthau bam tuang the. Mathiumei guay ta welcome swlou e, gangloumei hang ta mpeyna daina thuanc ku e. Ravguangc tuang suaihiam dai liangmei phangmei sw kadi thomei guayna ru khou. Past leaders guay hei mpeyna dynamic leaders rana di the. Kaniw guay tuang tiiloumei taanv duan kaguaynamei hei kaniw guay hei taanv suakna talou kan e. Kumna kaniw guay hei aliu azihmei tuang makna kaniw guay ruina kaganv ni sacrifice swlou e, sindui ni sacrifice swlou e. Kumna kakai tuang kaikhun tuang taanv tinmei nai bam sini mei guaynamei ta sacrifice swlouna asei hei 25 years journey hei gay hakna silver star swna padikna asei hei guang tang bam e twna past leaders guay ta tithaylou ni pi tuang the, including the pastors of the erstwhile RNBA CCI. Kumna asei hei aniu guay Ravguangc tuang hym thuanc khou, akhatni Ravguangc tuang suaihiam laa khang sw khou, laa ni laa tuang pande twmei lwm gay bam e. Kumna past leaders guay tuang talou kamei 25 years tei kamei tuang nangniw guay tuang handprint akhatni nangniw guay tuang footprint guay hei aniu guay hei follow swna tat bam e twmei tithaylou ni pi tuang the. Kumna 2025 tuang youth executive members akhatni office bearers guay ruina mei tuang kamung hei success sw khangna ransina day one khou ruina talou bam e. Kumna asei hei gay hakna program hei thui hakmei tuang program sw nimei tuang muang khou kaniw guay ruina chamraenglou bam e. Kumna kaniw ta thuanc kumei akhatni honour swmei tuang swna 2025 tuang youth members guay, office bearers guay tei zialouna mata khatna dingthaulou e tei thu meic guayna rui nangniw lun tei thaylou ni bam puni nuh e. Mata khatna dingthaulou nuh puni bo, please. Hei the, hei guay hei. Kumna baanv daina hulou khou. Tuang ku the, mpeyna lungc kailou ho. Kumna asei hei Mount Up as Eagles. Kumna Isaiah 40:31 tuang verse khou lapatna asei hei Mou kumna kau lengmei bam khou sam ku khang. In spite of all the troubles, in spite of all the worldly distractions, worldly pleasures, ri ngammei tuang panty hei mou kumna kau lengmei bam khou samna, Ravguangc tuang hym hei laatowna, leader akhatni kingdom servant swthaymei panty laatow khang twna aniu kamei verse hei raengc palou tuang e. Secondly, past leaders guay ruina 25 years khang kaniw ruina thingbang ni linglou ka the, dui ni chailou ka the. Kumna manure gay gaymei fertilization swnuhmei tuang guan hei swlouna asei hei kathai dailing dailingmei kathai tu taw bam e. Kumna asei hei silver anniversary tuang opportunity lana youth office bearers akhatni youth guay, akhatni mei Centre Church tuang youth na na makna Sunday school na nunc guay ni bam e. Heikumna mei ru khou tei kapaeng tharina gangmei youth members guay ni gang bam gay e. Nangniw guay khou committee bak tharina khatna challenge lou du ni e. Past leaders guay ruina kathai thay nuh khang kabang linglou bam gay the. Kumna mei ta kumna hei khang suang nangniw guay ni 50 years tang khang, akhatni 50 years tangmei ganv khou kathai dailiangmei athuan tuang leaders guay ruina laatumei sw khang nangniw guay ruina taanc ranna taanclou o twna committee bak tharina mei lat khatna hei nangniw guay hu khou baenglou ni twna salou ni pi tuang the. Kumna khamlengmei khou swna youth guay khang encouragement khatna tiilou dat ni e. Bible rui ni sa e, kumna ningting lengmeipu Solomon rui ni salou du e, Ecclesiastes khou. Kamei rui kum sa e, Remember your Creator in the days of your youth. Nangniw tuang pumtan zei, pumzan pum swmei ganv khou tan liangmei stamina nai gay liangmei, akhatni energy nai gay liangmei tuang period khou ta Ravguangc khang tiipat ro, prime time ganv khou Ravguangc khang tiipat ro twna Solomon tak liangmeipu ruina salou du e. Mei hei pangsa sa bam tuang lat thu ramh mak khe twna thu lwm gay the. Maram nai tina khang e sa bammei ta. Kumpui zaeng khou ruina youth guay ta katiulou dat ni e. Ravguangc tei nangniw guay galau sw bammei tuang ganv khou muhlou gay mak khe. Kumna ramh kaguayna kathei khou baenglouna Ravguangc tei number one priority swlouna hu khou zung gut ro. Kumti thu nang panty hei gayliangmei panty sw tow puni akhatni nang thei khou gang nimei leaders guay, the leaders of tomorrow, kaniw guay ruina nang rui talou kamei phi ta kathai daic liangmei, tingthai daic liangmei, fruits daic liangmei, laatowna, Ravguangc ta thuanc ku tuang na ramh mana, nangniw guay ta ni ningtowna, thuanc kuna bam puni, akhatni nang tuang handprint, footprint hei bam tu puni, twna salou ni pu tuang the. Kumna, last but not the least, asei tuang silver anniversary celebration tuang feast daihmei khatni nai bam e. Kumna gangloumei guay hei service luai rapmei tang khou gate kapaeng thu tat makna khou kabang thu keilouna meic guayna feast khatna tu cham kho twna chamraenglou bam e, youth guay ruina. Kumna tatlou rio, service luaimei phou san bamlou o. Napbuang khatna love feast tu cham kho twna salou ni pu tuang the. Kumna asei tuang mung khou mathiumei guay ruina aniu tuang Ravguangc ruina suaihiamlou nimei khang ta khwanna tarina laatowmei khang, laatowmei swna aniu guay asei tuang tingmik hei kalumna bam kho twna salou ni tuang the. Meic guayna ru khou Ravguangc ruina suaihiam daic liangmei tiiloumei sw kadi thu taw thu moderator khang kaganv tiilou the. Tuang khou the meic guayna ta. Riu chuyna riulou twna, mei mathiuna ruina lungkimlouna, nui rimh rimhna neihlana bam ta how e. Riuloumei lat sa sa suina saloumei aniu tuang function chairman ta ni daina thuanc ku the. Ataw hei thu Centre Church tuang thauna gaymei chabuan nunc kahu nungc ta ruina, asei kambung khou gang sualou khang twna social media khou rui thaymei, WhatsApp khou patlou lana physically church khou guang tang ngam mana, lu practice guang tang ngam mana bammei asei hei thu kamung hei tangna bam the. Kaniw ruina chamdana bammei lu tei ataw hei mei tuang stage khou guang lana guang sualou khang zaenghuaymei tuang the. Theme song, RBCCI Youth. Hei pu tuang lu, ataw perform sw nimei theme song hei aniu tuang Centre Church tuang choir leader swna bammei Mister Ganmei Rongmei ruina compose swloumei lu the. Aniu line kasana bammei kasalou ni e. Centre Church tuang youth twna sa bi ganv khou hei Manipur pulap kazauh kum tuang ni the. North, East, South, West kazauh bam kum tuang ni the. Tinku kani tei dunganv thumei biak thangc rui guangmei khatni kauh nganv chingkauh biak thangc thu rui kaimei padik tuang di the. Kumna lamna bammei pang khou ni nam khatna tuang ram mak khe. Ram khundimei ruina meic gaymeina bam the, tiki Tamenglong ni kazauh the, Lungkau ni kazauh the, kazauh ngam tuang ni the. Kumna Ravguangc tuang suaihiammei guayna laa cham di khou. Ravguangc khou lwmloumei thiu mu, ryanra sini machut nai e, mi thangc tei latkaeng naina bam e, nimei guayna kingna suan chamlou khou. the. RBCC, CCI Youth guay ruina theme song, Suan chuyna suanlou, alam chuyna alamloumei, kaniw ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Sa kamei kumna aniu guay tuang youth hei mpeyna khang East, West, North, South kaguay guang kariuna kaganv gaisina lana suan chuyna suanlou, alam chuyna alamlou kamei guayna ta kumna Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu. Tau thu aniu guay tatna bammei dak khou kumna mathangc tuang takei dat nimei tuang duan tei hei kumna salou ni. Historical overview, aniu guay Jisu Khrista le twna tingkum 25 tat chamh guang kamei tuang luanri ti hei kumna tau hei video clips khou kumna projector khou show swlou puni. Aniu guay meic guayna zauclou khou tingkum 25 Jisu Khrista le twna RBCC Centre Church Imphal Youth nunc guay re twna tat guang kamei hei hei di kamna khang ryanrana guang kan e. Namei sa tei kaniw guay hei phauh hei talou ding e twmei tuang video clips tei hei guangna bammei asei mathiumei kaguayna ruina kumna zauc samlou khang salou ni pi tuang the. Video please. Arrange swna bammei dak khou kumna kaluai dana salou ni. Tau aniu guay video clips duina kummei zauc samlou puni. Mei hei RBCC Centre Church tuang Youth Department kasiamhlou rap khou ruina Jisu Khrista le tat samh guangmei tuang ruanri hei kumna hei tuang video clips ruina show swlou puni e. Aniu guay tuang tat kamei tuang past leaders azuh thauna gaymei azuh guay ruina heipui tuang church tuang youth department hei nai makna nuh mak e twmei tuang bang khou kumna ryanra sina fundraise swlou kamei, namei sa tei worship swna tatlou kamei, mission tuang taanv khou tatlou kamei tuang video clips azuh hei kumna meic guayna tau hei zauc samlou khang kumna kaluai dana tithay pi tuang the. Technical issue titna naimei zaeng khou ruina hei tuang program tei mathang khou lakai dat ra kho. Atau hei thu aniu gift of music nuh gaymei lu, Miss Lansiliu Pamei, winner of Solo Hunt Season 2 kakhou ruina nuh gaymei lu kingchamlou kho. Request akhatna swlou ni e, aniu tuang singer ta ruina katuang lu soluai kei e tu e thei department back thang ruina chakhwang tuang taanv duan khatna talou nimei zaeng khou ruina du soluai rap ganv khou na bam thang tatlou dat mak nga stage khou mata khat ding khamlou khang zaenghuaymei tuang the. Hello, check. Ravguangc ta khatni asei tuang program officers guayna ta daina thuan khou e asei youth silver anniversary celebration khou hei akhou suan kummei akhang kaganv tiilou bammei khang ta. Ahei khuna ngam ma tuang e tiki Ravguangc ta thuanna suanlou khang the. Suanmei ganv khou suan tang makmei azu nai puni meic guayna rui kuaklou pu o. Kumna asei ai rui swlou nimei lu ruina The Promise meic guayna thuan cham khou. Was something you never have to fight, but I did say I'd be right there by your side. And I did say I'll always help you fight. You know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise. This is the promise I've made to you. I never say that friends will never turn their backs on you, or that the world around you wouldn't see you as a fool. But I did say you like me, you'll surely be despised. And I did say my ways confound the wise. I didn't say you'll never taste the bitter kiss of death, or have to walk through chilly Jordan to enter into rest. But I did say I'll be waiting right on the other side. Yeah. And I did say I'll dry every tear you cry. You know I made a promise that I prepare a place Miss Lansiliu Pamei, makhat dinglou pu o. Aniu guay tuang committee tei ni kumna request sw tuang the. Thuan ku the, suan chuyna soloumei Miss Lansiliu Pamei, Solo Han Season 2. Winner hei la biu rap e twna kumna ning e. Khu ruina kumna runa bam pu sini, khu hei kabah mak e, suan kei kamei tei ni, aniu guay tu khu ru e sa tei kumna lat hei sa sini sa pat ngam mak e tiki kamei tu suan chuyna suanlou e, winner tuang la biu e twna kumna ning e. Karuh khatni Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Tau hei mathangc swna takei dat di kho aniu guay release of souvenir, Reverend Doctor Rathai Riammei, GS RBCC. Kumna aniu guay tuang Reverend tei hei ni kumna salou ni e. Aniu guay tuang hei release swlou kan ni sa tei 10 second duai kumna dinglou pu o. Aniu guay tuang committee bak thang ruina duinamei tuang thiam kamei tuang gift hei kumna tiilou khang arrange louna bam e. Youth Silver Anniversary tangmei tuang souvenir hei Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, khatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh rui khatna swmei Ravguangc zanc khou, Reverend Doctor Rathai Riammei, General Secretary ai ruina, Ravguangc tuang hym khang lan paloumei tuang the. Kumna mi khou hei hylou the, souvenir. RBCC CCI Youth Silver Anniversary, RBCC Centre Church, Imphal. 1998 to 2025. Theme, Mount Up as Eagles. Isaiah 40:31, November 16, 2025. Kumna kalung khou naimei content asaekna ti hei kumna palou ni e. Reymei khou editorial note nai e, introductory note nai e, greetings, message, khatni baihmei articles hei kumna nai the. Brief history of RBCC CCI Youth Fellowship, Brief history of the RBCC CCI Choir, kumna articles, My Brief Stint in the Youth Department twmei nai, Growing a Choir, Growing a Church, A Grateful Reflection. Mi tei ni nai the, Media and Christian Youth nai e, Christian Youth and Evangelism, Youth Christian and Apostasy, Facing the Challenges of Youth Life with God. Kumna kabangc khou hei photo gallery khatni silver anniversary tuang program le theme song hei kumna nai the. Khatni babaihmei committee nunc guay tuang gallery hei kumna nai the. Mi kaguay hei meic guayna palouna meic kin meic kin guang datmei kan khou kahunungc talou kanmei tei aniu ningtowna bam khang khatni Ravguangc tuang hymdaihmei khang sw diu. Meic guayna pi bum kai tha tuina huayney khou. Tingsaeng tingsaeng ringna bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang suai makmei zauzian akhatni zialoumei khang ta asei kanganvmei nga thuanc ku e. Aniu RBCC CCI Youth Department ti hei Ravguangc nang ruina tingkum 25 duang guangloumei khang tini nang ta daina thuanc ku pi tuang e. Kumna sei Ravguangc nang ruina talou kanmei tandai kaguay ta aniu ningtowna bam khang, meic kin meic kin lungcguangmei nunc guay ruina thayna bam khang, khatni kaniw guay ni mi khou ruina para gaymei laa lana, aniu mathangmei tuang kin khou asei laatow bammei khang suang suaihiam gayna laatowmei tuang mei kin sw khang souvenir hei articles azu contribute swlouna hylou bammei kaguay khang ta thuanc ku e. Writers kaguayna khang ta ni thuanc ku pi tuang e. Khatni bangmei Ravguangc nang ruina meic heizumei ta, ta kanmei ganv khou piulou kanmei khang ta ni thuanc ku the. Kumna sei mi tuang souvenir hei Ringhpouc Ravguangc nang baanc khou selou the, nang ruina suaihiamlou o. Mi tuang articles heizumei khou naina bammei kaguay hei pa lana, Ravguangc nang ta thuanc kuna, chabuan nunc guay, bumaengh akhatni mbaanv tuang chakin gaymei khou lungc ku lana, nang tuang guangcdic tidai bam khang nang ruina nkhavlou pw tho. Khatni mi tuang souvenir hei nang ruina sinswlouna, Ravguangc nang tuang guangcdic hei tina multiply tiswlou pw tho twna, aniu tuang nkhavlou bammei, asei nkhavlou bammei kum guang dat bi ganv khou nkhavlou bam punimei Poubauhmei Jisu zanc khou khat gulou nai e. Amen. Youth Silver Anniversary Celebration Souvenir lan patloumei ru khou, Ravguangc hymdaihmei sw kandiu tho, release swloumei aniu tuang General Secretary RBCC, Reverend Doctor Rathai Riakmei karuh khou ni Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Aniu guay mathang swna ta kai dat di kho. Historical overview, khara technical issue naina kumna skip swlou kamei tei hei, tawmei guayna kumna zauc chamlou ta pu tu khang tithay pi tuang the. Media, please. What a faithful reminder of how great and faithful our God has been. Kachang changna Ravguangc rui RBCC mei chabuan guay ta kaganv kathuicna khou moukauh samku kumna takanmei tuang ganv khou ruina asei nganv samkauh kuna bam khang Ravguangc ruina suaihiamlouna bammei khang ta thuanc ku kho. Aniu tuang past leader khatni senior leaders pang ruina ravchaptatmei tuang chaengkam akhatni lwmmei tuang chaengkam kaniw ruina chaengdan chuyna datloumei zaeng khou ruina asei aniu silver anniversary celebrations hei ngai chamh towna, ngai chuyna, ngai towna bammei tuang e. Ravguangc rui ni kandihmei guay rui ni pianloumei sw kandiu khatni Ravguangc hym khang kaganv kathuicna chabuanna lungcdauhna bammei sungam khang karamna bam kho twmei kariatlou nimei tuang the. Ataw hei thu offering collection ganv tei laa puni kakhalou nimei Deacon Board RBCC CCI. Offertory prayer tei Mister Mukham Malangmei, Deacon Board RBCCI kamei ruina gangla kalualou dat padiu khang zaenghuay e. Akhatni offering kakhana bam khou orchestra music ruina kaniw tuang live music tei kumna palupna bam puni. Meic guayna, Ravguangc ta chakhwang swna, pibum kai ni the, mei tuang offering khang ai kalum pen the, mei pibum kai khou. Meic kin, meic kin khou, aniu tuang phuamling kapi swna, zaengzay lou makmei, Jihova Ravguangc. Nang zauzian tei, kanganv mak athuan ku the. Mei tuang Centre Church hei, nang rui tindamlouna, nang rui na suamlouna. Youth Department tinailou rap khou rui, day one khou rui thauna, kaganv kaganv khou, mei tuang phuam ta zaengzaylou khang. Leaders gaymei azuh tiilouna, zaengzayloumei paan khou rui, mei tuang phuamling hei tidai thauna bam e, mei khou rui kanganv mak thuan ku the. Mei Israelmei guay ta, kummei nang rui na khalouna, Palestinemei guay ru khou rih tingamlou pi ganv khou, Samuel rui na, ningtow taw suam swna Ebenezer, suamlouna, nang ta thuan kamei kum, sei mei tuang phuamling guay ni, youth tuang department tei, tingkum zuihna panguh zaylou mak khang tei, thuan kuna, asei hei nang khou aniu guangna thuanna bam e, guang bammei guay na ru khou nang tuang suaihiam bumei tei talou nei tuang the. Sei nang ta thuan khang guangna bammei khou hei, nang na swmei aniu guay rui nang ta thuan kumei, nang ta nzianmei lianmei swna, aniu khou rui pai khat pai khat nai khwan sini, nang khou offering tii guangna bam e, mei tuang syan khou ni nang tuang suaihiam tiilou o. Sei mbu layna, ten tithe swna tii guanglou bammei, hamhmei tei, katuang pikuan khou rui, laupuk khou rui, nang rui suaihiamlou tina, ganui panu phuling, hamhmei tei, baanzum napsam, kakhou, kakhou naimei azuh tii guanglou bammei guay ru khou ni nang tuang suaihiam tiilou o. Sei, thowkumhmei, tii khang makna bammei, azuh ni kalungning nang khou tii patlou bam khwan e, mei guay ru khou ni nang tuang suaihiam tiilou o. Sei hei, mei tuang phuamlingmei guay na nang khou guangna bammei hei, aniu syandui tii na mak, aniu panty bumaengh du guay ni nang khou silou the. Mei tuang syandui hei, piu thau pi ganv khou, phuamling rui na, piu pi ganv khou, nang guangcdic khang, ning hymdaihmei khang, piu ngam khang, suaihiamlou pat tho, twna, thuan kuna huayneymei guay hei, zauzianlou khang, suaihiamlou khang, guloumeipu, ringhmei Ravguangc, Nazareth pu Jisu nang thuan kuna e. Amen. Thuan ku the, offering kakhalou kamei, kalumlou kamei khatni loose, music zaylou kamei, kaniw guay ru khou Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Aniu guay taw hei, nuh gaymei lu king cham da khou, gift of music, Miss T.R. Gan, worship leader, Teach Ministry, kakhang kaganv tiiplou the. Check. Hallelujah. Ravguangc hymdaihmei sw diu. Suai zat lakmei Ravguangc zanc khou nsai neihlamei tuang, aniu tuang chabuan phuam ta reyliangmei khou big congratulations hei tii ni e. Kumna kaneimei khou chakhwang swmei, nzianmei saengdaihmei nunc guay, ravchap khou khatna swna bapuan cham bammei, apui aning swmei Swnrei Panrian, khatni Pastor Deacon Board, Program Committee, lui makmei na talu ata ni nsai hei, ningtowna heikumhmei chingkhiumei tuang program khou kaulou dat pumei khang ta, kanganvmei nga alungsing khou rui thuanc kumei ndauh pu tuang e. Nansai, ai rui sualou nimei lu hei, niw kaduai bam e, Ravguangc tuang zauzian ta kasing chak nga thuan khang twmei lu sualou ni the. Tow kan tha, tingkum hei san hei, ku the, Ravguangc hymdaihmei sw di the. Wow. Kinggay hak ge, kinggay ni. Meic gayna kinggay ni. O Sister Miss TR Ganjialouna stage khou bam dulou pu o, committee paek thangc ruina chakhwang tuang taanv, duinamei tuang taanv talou ni e. Thuanc ku the, suanchuina sualoumei aniu tuang Sister Miss TR Gan karuh khou ni Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Atau hei tho. Exhortation naina bam e aniu pang khou, young and dynamic officers, kazat ti ta zianmei, chabuan nunc ta lu khou rui, lat khou rui inspire swlouna bumaengh khumna bammei, aniu ruina chakhwang swlou biu rapmei, kazanc biu makna kau pwkhou, Mister Namlalung Gangmei, MCS SDO Nungba, kamei ruina mei tuang stage hei guang laalou khang zaenghuay e. Kamei tatna bam khou aniu congregation guay ruina baanc daina kata riulou khou. Sir ta gangna laalou khang zaenghuaymei tuang the. Meic guayna ta gaymei lau thuan ta the, tingsung kai sa mak kum e. Gaymei lau thuan. Rey tap tammei khou aniu ta damcloumei kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna kaneimei khou aniu tuang Saihill leaders swna bammei aniu tuang Honourable MLA Sir Ahiam ni bam bam e. Kumna ravchap tuang leaders swna bam gaymei General Secretary RBCC tuang pastors nunc, leaders nunc, puipu nunc, khatni dynamic swmei chabuan kaguayna ta ai khatni kai tuang family zat hing ruina kumna neihlamei tuang Silver Jubilee tuang salou khou hei tuang wish ta meic guayna khou kumna tiiloumei tuang the. Sei hei, heipu tuang campus khou gut rap tu e thamei khang kiu fond memories ariu tawmei nai e. Heipu tuang church building mo khou naina bammei aniu tuang rey khou guest house loumei bam khou ta marak marak kaina banglou rap e. Kumna 2012 kum hei guest house khou ta kaina ai MPSC tuang interview khang prepare swna bam tuang e heipu tuang building khou. Kumna aniu tuang Pastor Timothy thay ta ni thay ta mak ni thay mak khe. Ai interview kazauh ni nung hei lethuan kai lana katuang quarter khou kaina Bible paplouna kalum chamlouna interview hei ta tuang e. Kumna rav rui nzianlouna select ni swlou the. Kumna tingkum ruhna kanei bu hei sei taanv dana bammei tuang the. Kata ni howmei ganv khou ningtow tamei tuang naina sei hei RBCC khatni aniu tuang leaders nunc kaguay ruina atuang panty kasiamhloumei khang ta credit tiilou nina ai dingthau tamei tuang e. Kumna rey khou thu RNBA tu e. Choir swna bammei youth tuang activities hei aniu ni alau sisina kumna thaylou e. Gaymei Imphal khou bam mak sini Tamenglong khou bam bam thayloumei tuang kadai swna hei choir swna bammei nunc tuang album pat rap e. Kumna disc kaniw zuan guangmei ganv khou aniu zauc lana kumna neihlan cham bammei ta heipu tuang lu pang ta sei nganvna atuang gari khou lou lana tat tatmei bam khou king atana bam tuang the mpeyna neihla hak e. Asei hei how damei ni nai members asei nunc ta ni. Kumna kahu hang ruina leaders sw kamei nunc, youth nunc rui zay suina zayloumei lungc khou, tau alau maimei nunc rui zay suk suina zay dana bammei ta howna mpeyna nai le heipu tuang gaymei tuang thiak hei kaluai kaluaina taanc gu bam o twna kumna zat hang ruina kumna wish lou nimei tuang the. Heipu tuang asei kum tuang theme hei program committee ruina kakhan chui hak nga, kakhanna phuaklou twna khwang the twna kumna chaklou e. Chabuan nunc tuang mung khang hei charap twmei tuang Mount up as eagles twmei Isaiah 40:31 kapau paloumei hei mpeyna apt sw hakmei topic e twna kumna kakhatlou e. Kumna mou eagle tuang characteristics hei katitna salou ni e. Nruai baihmei nunc suang sini mou hei samkauhmei khat the, one of the most high flying birds na kumna sa e. Feet hei 10,000 to 20,000 feet. Samkauh liangmei khou 6.5 kilometers kauhmei thang sam ngammei tu e, kumna eagles hei. Kumna tabui bo kaniw tuang characteristics zauc tamei ganv khou hei mou pang hei kandih khou naina bammei tuang nruai aniu, atui sa ni so, domestic chicken pang le kariuna kaniw sw mak khe. Kandih khou bammei nruai pang ho pian pat pian gut phuammei ta ni thay mak. Kumna gang up sw lana kumna aphey khiam a bammei ta ni how e, mou rui kumna thu. Kaniw ruina kau hang sam lana kaniw tuang target, kaniw tuang focus hei baina nai tuang. Kummei zaeng khou ruina aniu hei kadai swna chabuan nunc mou kumna sam kau thau khou twna sei hei kariatlou nimei tuang the. Heipui tuang kandih khou thu evil factors twmei hei mpeyna nai. Takumhmei tu thei chabuan nunc ta zay bou kailou nuh puni bo twmei tuang factors mpeyna nai. Hei kaguay ta aniu samkan khou lana gay ranvmei tuang, Ravguangc ningmei tuang panty khou aniu samkan khou na lungc khou twmei hei sei hei kariatlou nimei tuang the. Samkan khou nimei hei aniu ta evil factors pang mathang mathang zay bou kai khang karam bam bammei tuang factors azuh nai. Hei kaguay ta aniu chabuan khat swmei zaeng khou, Christian khat swmei zaeng khou ruina thay khang kage nai twna kumna salou ni e. Asei tuang timei hei katiuloumei tuang lat hei kaganv laalou o twmei ganv khou hei thek kiaumei tuang thiak khou, kandih gay thau nimei tuang thiak khou kasiamh kariak masw khou ni na ai kakhat ne. Tiki basic ethics, basic sw kamei, aniu Christianmei chabuan khat ruina tabui sw nina twmei ta dincloumei ruina, tina remind swloumei ruina gay ranv pung e twna kumna ai ningmei tuang the. Ai thay e, ai hei e, ai gay e twna guang tuang ramh makmei. Sei chabuan swna bammei suang khou katinna nangniw khang suang khou ai gandaihmei puni the kum zaeng rui mi kaina nunc khou ai ruina lungclou kamei tuang experience asaekc howlou kamei, lungctowlou kamei ta sei hei mata khatna share swlou nina guangmei tuang e. Reyliangmei tuang factors akhat aniu chabuan nunc kaguay ti hei tei attack swna bammei hei intoxicants. Mi guayna thayna bammei tei tei thaymei ru khou ta ai sak kaluailou nina re. Tei hei nisa twmei hei kazauh kazauh naina ni, drugs, heroin tabui cho, alcohol, tobacco, tablets, charup zangmei, vaping swna bammei azuh hei nai. Hei kaguay ruina momentary excitement khang a de, matak khat gam tu kulou khang a dina. Tiki lifelong regret, aniu tuang panty sansaeng hei regret swna bam nuhmei tuang factor khat re twmei aniu muk guayna ningtowlou khou. Nang ni ai ni nisa sinmei hei gay mak ge twmei tu thay ngammei rana de. Tiki mpat pa ngam mak tuang, heipu tuang phau khou ruina aniu pakduak pa ngam mak bammei hei takumh tina cho twmei hei kumna aniu thay khang kage nai. Disadvantages. Aniu tuang lungning hei mpeyna sw phuammei na, nisa ruina hei na ramh mak ge. Aniu tuang future gay hakmei lungc guang kanimei guay ta ni sw maan the. Kaikhunc khou chunzaenghmei phungc guang ngam mak khe. Nowpu kakhou problem tiipat the. Relationship tu nang ganv zuan bam kakhou hei problem tiipat the. Aniu tuang taanv khou focus sw ngam mak ge na. Kumna heipu tuang hei nisa sin thaumei pang hei just kahow thau nimei khou hei katitna khang de, pack akhatna khang de, ramhmei thei cigarette puff khat kaneina khang de twlouna sw thaumei rana de. Gut rap twna bottle kanei kathumh zang thei bammei na khou lak ge twna kumna ning e. Katina test swlou twna problem nai pwlak ge da twna sin thaumei rana katina khou tu ruina hian khit hian khit hian khitna addiction swlana aniu kaanv pat da ngam mak bammei ta. Thow kummei piu makmei nai lana test na swlou zau ni e twmei tuang kakhat ne tw tha warning tiilou reymei tuang the. Hei hei once gutlou kani tha duak da kummei zaeng khou ruina chabuan nunc kaguay nangniw rap thaylou twmei hei kumna salou nimei tuang e. Aniu rana karam tini mansei hei guang tak makmei ganv nai, Ravguangc khou tu nganglou tan tanna tagu khang nai. Kumna tau hei chabuan pang ta zauhmei ganv khou hei kadai swna aniu tuang Tamenglong khou ni di the, Imphal khou ni di the. Any festivals naimei ganv khou, youth gathering, Christian tuang bam kandiu, secular tuang settings khou nai bam kandiu, chabuan kariu kamei tuang bam khou ta zing kai kanei tw tha problem pat pat ra bam tuang ni. Christian tuang settings khou sini hei thay the. Gaymei hei tei thu 50, 60, 70% sini ku bam twna khwang the na mi lung gaymei nai na. Kumna Christmas kummei ramhmei ta Youth Day kum khang lu sam tanmei ganv khou hei, bazar kum ta ganv ganv khou hei katin katin khou ta group group dungc lana zauzang wak ngam swna bammei mpeyna nai. Aniu tuang panty aman kai kanimei khou ta mi lung gay e. Aniu tuang colleagues nganv, MCS officers pang nganvna gay hak gay hak nganv lungc a kaniw tuang family gay hakmei pang ta heipu tuang khou ruina ngau thau lana kumna panty ta kamei azuh ariulou e. Mpeyna meic rui nduang suimei pang ta kamei ganv khou mei mik rak patmei tuang nai tuang. Sei hei dungc a bam gaymei youth nunc kaguay, hei kaguay hei nangniw thaylou o twna kumna salou ni e. Kumna aniu tuang peer pang tei ramh the, aniu tuang duangda nunc tei blame ti khang siu tuang ni. Apammei pang ruina kauna, apammei pang ruina kum sw khou twna ai sw bam tuang de twmei zau ta. Hei ta swlang nina he. Kalam ho swmei swlang nimei twmei hei nang khou akhou nai tuang de. Thiam sing bam di sin nang rui swlak ge tw tha meic khat sin force sw ngam mak ge na se. Ai sei ding bammeipu hei ni Guay e tu tuang ramh makmei living example khat the. Living example in the sense, nisa khou ani akhanglou e na se. Tau hei, hui government employee pang ni thayna bam gay khang e, officers pang party swmei ganv khou nangniw ni thayna bam khang de, or military nunc tuang bam khou invite swna tanmei ganv khou party swmei tuang thiak ka tabui bo tiki, reyliangmei khou, tumei tuang phungc guang rey puni, hui twna drinks hei guang puni hin si. Social drinks tuang de hina. Normal. Hei hou chap chomei normal de he twna kaniw hou lou tuang de hina. Kummei ganv khou, guang rap twmei ganv khou, sir, drinks, beer, wine sa guang puni na. I would prefer juice twmei ganv khou kaniw ang nga ge na si. Sir, juice, really? Juice zang kan de, tw ta kaniw arrange sw swlou kan de. Tiki khui ta kaniw rui na, ni tuang senior pang rui na, nang ni zang ze o, social drinks tei ram de, kum sa bam e na. Ai ra sw lak ge tw ta mei kat sini force sw ngam tum ge na, force ni sw bam tum e. Nang rui ai ra, aniw rui na, ton nimei lung khou ta kaulou tina, kazauhlou gay di, tan de twna kumna salou ni e. Kumna example khatna salou da ni, aniu training luai parap twmei ganv khou hei. Bu thum bu padeih training luai mak ge, training ta kaina bammei ganv khou hei. Aniu tuang EIN tuang process bam twna aniu tolop hei kading khou phang thau mak ge si. Bu padeih tan gu rap twmei nungc hei, bu padeih tuang tolop hei phang rap twmei nungc hei pamei guay rui na party sw la khou ta tu. Ai hei ganv khou ta Lamphel khou rent khatlouna na bam khou ne, hei ganv khou ta meic bam ti mak nga adaeng kasw la khou tu tuang hei pamei nunc hei. Kumna drinks pang lou guang the, zan kaniw lou guang the, suanglouna, mei guayna dung kaduaina sw bam khou ai khou ta zang mak khe. Kaniw hei nungaina sw bam tu, force ni sw mak ding e kaniw hei ni. Zang the rap kaniw hei, kaniw pi hei kick rap twmei ganv khou, atuang bathroom khou guang atuang wash basin na e. Khui ta kaniw rui na nruilou gaymei ta ai thingchai sin lana, muang duam lana, sw phau dat lana ganv bam tuang hina. Khwang ruhna khat, ruhna kanei, khwang khat, khwang nei kaimei ganv, kai guang ti mak kaniw tuang phone. Kapui kapu rui na phone sw guang the hei kummei ganv khou. Let thuan ki rui na guang na puang de hei nai hei pou. Daulana kum sw bammei ta thu e. Kariumei ta ai sa bammei ho, example salou bammei ho. Aniu duang da rui na guang a thiammei ganv khou ta. Force sw ranv ha nga sw tuang ram ge ta mei muang phak lana tizang nga sw tuang rammei sap la re. Nang tuang decision, atuang decision khou nai tuang e. Ai sw lak ge tw ta thu. Hei ta meic khat sini, nangniw ta force sw ngam tu mak ge twmei ta. Decision hei lat chuyna lou lou thu. Gaymei tuang twmei hei thiduak ram mak kan tuang hei, nisa sinmei khou ni. Simei tuang rana di the twmei ta, nangniw thaylou lungc gu nina the. Nangniw rui na tapmei, ai rui na tapmei tei, guang tap mak san hei tuang factor, aniu ta zay bau kailou nuhmei tuang factor hei hei, ganv kailou o twna kumna salou ni e. Mathang da khou. Tei puipu pang ha dungc bam ne childish mak e twna ning bam nuh e. Tiki hei ni peyna important factor swmei. Tunang ganv zianmei. Practical talk swna sa e takai zau khou ni. Sabuan khat swmei zaeng khou rui na aniu opposite sex tu ha attraction thu compulsorily, obviously nai rap ni de the. Hei ta nai ria tu tuang rap mak tu. Kaganv chana piu khou ta lan salou ni e. Ramh kaguay hei, love samei hei gay hakmei puat e tu e. If it is only taken up at the right time and season. Kumna sa e na. Aniu khang hei kaganv thu nai de, sabuan swmei ai now kaumei hei 34 years khou kau e na si. Sabuan hei sw pian rian rian lana kaulou tuang the. Kuay ni kuaylou de, zian ni zianlou de, kummei sat ki ro rui nuhlou mak rap twmei ganv khou ni. Kadaw sa mak kan tuang de. Kumna alau swna relationship gumni pang hei tabui bo tiki. Aniu tuang lungning hei mature sw nga nzianmei ganv khou hei peyna distract swmei tuang e. Jealousy ni kunuang kunuang kan tuang the. Tei nang rui kahawmei pui, nang rui kahawmei pu ta. Meic baihmei le pari rana sw bammei ta chumna cham cham ma pari ra bam sini aniu tuang lungning hei mature sw mak rammei ganv khou hei. Jealousy sw kuna aniu rana hurt sw e na si. Hei hu nangniw ni experience bam kan tan e kumna ning e. Larik hei pou rap, pou bammei ganv khou hei mobile phone lou rap, kling tu guang pun hei na text kha rei. Guang a zeu rap tuang ke, "Hey, what's up? Had your dinner?" tu rap khou a. Khui tu rui na tei aniu larik pou khang sw kai bammei tuang concentration kaguay hei kading khou aman tuang di na. Text reply sw dat pan the, guang dat pan the, khou ta text na rapiam nga call sw bam si e, I feel so lonely la. Call sw guang dat pan the. Khwang nai khwang thum mathay mak ge de, tunang ganv zianmei ganv khou. Khwang baro kai pan he, zip ta pan he, zip tamei ganv khou, as arana ramh ping e, nang khwan ta kumna phone khou ta lou, zip ta kan he. Nang thiu lou loumei khwan e sini sw ni e, ni. Ganvmei phey kumna sw guang tuang he tau, aniu puipu nunc ho thay dat pala khe ki. Ai ni hei pu tuang generation khou lungc tawlou e na se. Kumna ai Delhi tana nsam bammei ganv khou phone bill rui hei dau ta gay tuang. Kum twna top up 25 rupees tu ta 50 talk time di puni na. Heipu tuang card ta lou lana aniu kasuna bammei ganv khou bu khat bu lay luai bam khang kaban hei di dau pat tuang na si card tuang ban ta ni. Kaganv hei sumuan hak kan hei ki aniu thay de tak mak tuang. Ai rui na sa bam kabo ho aniu hei alauna relationship bam thau pum ganv khou, studies aniu tuang focus sw nimei priority areas kaguay ta mpeyna nang distract sw nuh tuang. Hei na ramh nge sexual temptation obviously guang puni ariu heimei ganv khou ni. Hei kaguay hei guang khou tu e thu kaganv chana aniu hui hei indulge swmei guay pung e twna kumna salou ni e. Ravguangc rui na nuhlou rap twmei ganv khou hei gay hakmei tuang thiak khou guang kan tuang de. Ai hei service join swmei hei tingkum chuina charuk khou service join sw na. Kumdim ho tei ho service sintow hei na 27, 28 khou anow kau kan hei da twmei ai kakhan pey si. Ki kum karam guangmei ganv khou thuy mak tiam, thuy mak tiam tuang ni. One after the other kum tabui rui so thuy mak tiam tiam guang tuang. Kumna sei hei RBCC khou ai credit tiilou da nimei tuang khat nai da san he. Heipu tuang stage khou de khat khat luan 2017 khou dei, I'm not very sure. 17 khou kum de. Brother James tuang musical evening khat nai na. Project khat nai twna khang e, hui a guang lu suan mak ngai tu ni. Ticket taliu the, ticket taliu na ai hei zaeng ta dung si, heipu tuang second row, six, seven tuang zaeng khou ta khang e. Hei zaeng khou ta dung bam tuang. Kummei ganv khou hei choir pang lu suan mak ngai hin si. Nang ganv pang ni. Suan mak ngai zaeng khou ai zau rap ta khou ai rui na house cho hakloumei pui khatni kazaek bam khang tuang. Kumna heipu tuang program ta luai lana, kazanc thau cho, tabui cho twmei tabui bui hang na so research na phang hina. Phang Facebook khou gu lana direct DM nangniw sai lu suan kum ta suan sui hak nang de twmei na khat DM swlouna mathang mathang kum ta kaina. After 3 years, 2021 khou kumna ai rui na zauclou kummei pui ta le nai kumna now suan rap tu tuang e se. Ravguangc rui na cho rap twmei ganv khou arrange swlou bu de twna kumna ai ninglou tuang e. Asei hei nangniw nzian bam gaymei nunc ta ni break up sw sa tuang ram ki de. Tiki ram thay o tu tuang ni. Tabui tu rui na tabui cho, tabui ta simei cho, tabui ta gaymei cho twmei aniu thay khang kage nai e. Ravguangc rui na God makes everything beautiful in His time twmei ta aniu chabuan khat swna kumna ningtowlou kho twna kumna salou ni e. Christian chabuan khat sw lana, aniu aimless living, tabui sw ni cho, Ravguangc rui na atuang panty khou kahawmei tabui cho twmei thay mak nga aniu pang zuang zuang gum mak khang ni karam khou twna kumna salou ni e. Akai khou rui na sing asei daw hei zau tiu. Zip nianmei hei ta na e, thau ta nian ni. Endless scrolling mobile sw kaina bammei ta. Tei social media zuk patim tho. Facebook zauclou pun hem ta khat, Facebook zauclou tang Instagram pa zau dat, hei tang WhatsApp zau dat, status pang zau dat, hei tang hei ta bam si the YouTube gu zau dat ni, TikTok gu dat. Hei kaguayna lau kariu guang rap twmei ganv khou aniu timik khou khwang azu mobile phone hei sin bam din so twmei hei se. Call sam ta sam nga ni. Nangniw rui na Android phone sini ta settings khou ta guna digital well-being khou ta guna check sw zau tiu. Timik khou dilou nang ta nang khwang azu mobile phone sin kam bo. Or iPhone sinmei pang rui na guna screen time twmei ta gu zau e tha ni. Sai kai han datmei ganv khou nangniw ni zau zau o. Khwang timik kha khou ai khwang zu hei phone sizin bam cho twmei ta nangniw thay bam ni na. Surprisingly, 8, 10 hours, 12 hours in ku pan de zau ti do. Hei hei. Lakhang kiu khwang chanei aniu 24 hours nai lungc khou khwang chanei zip ta kam pan he. Nap tumei, duiloumei, puan piumei lakhang kiu khwang khat khwang kham khailou tho. Phone khou tu rui na khwang 8 hours, 10 hours ta kan dui tho. Tabui ganv khou lairik pon nina, aniu ta nimei tuang ta ni, tabui ganv khou ta nina. Aniu tuang focus area khou khwang azu aniu tiipang ngam nina twmei hei mpeyna. Hei hei sizin chuyna sizin mak ge twmei tha tho. Suai puni the twmei ta kumna. Aniu chabuan nunc tau hei nangniw mpeyna challenging swmei ganv khou lung bammei zaeng khou rui na salou nimei tuang the. Kaganv hei ramh guayna kaganv kaklou lana aniu tana lung gu khou twna kumna salou ni e. Aniu nruangmei zat, aniu Zeliangrongmei zat hei mpeyna meic gayna se. Maansei khat rui na heikum swlou de or heikum ta khou ni twmei ganv khou yes, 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 yes man rana dina aniu gaymei ni. Hei hei ni nuh mak tuang. Maansei ni gay lang nuh mak tuang. Kaumei bam khou ni yes sa rama taram nuh mak tuang si kadai sina students nunc kaguay. Latrik pou nimei ganv khou, class ta nimei ganv khou, or coaching ta nimei ganv khou ho, nangniw pam rui kum heng ta khou, kum heng ta khou tw bam sini, no twmei hei ni sa thay nina he. Kage naimei ganv khou tat bam sini na ho, nangniw khang kabiu guang nimei tuang nai tu tha, no twmei hei sa thay khang kage nai e twna kumna sa ni sa e. Life goals, ai rui na tabui tuang ta nina tingkum, 10 years down the line, 15 years down the line, tabui sw nina cho twmei hei life goals clearly aniu hei kasiamhlou khang kage nai e. Kumna aniu tuang spiritual tuang panty khou hei ni aliu khit khit kai tuang si sadaw a. Ramh guay hei secular khou guni tuang. Rav kalummei tu tha aniu hei mpeyna, Bible poumei tuang akhou rui ching aliu hakmei tuang nai tuang. Entertainment tuang articles of pou bam sini kumna pukai hang pou nuh de na. Novels kaniw hei interesting swmei nai the aniu timik timik kum pou nuh de na si. Ki Bible pou khang tu tha chapter khat pou gummei hui di na. Hei hei aniu ram swan the akhou rui ching a. Hei hei swlang nina the kalam ho. Ai hei ni every year New Year resolution hei lou lou ra tuang. Asei kum ho Bible hei Genesis khou Revelation hei paluai ni hei na kum swlou tan, fail sw tan sw tan sw tan tuang ni. Kumna 2025 khou as kummei the atuang target katina sin swn thiam mai hei sei kum ho. New Testament lang ho paluai ni hei na sw bam tuang hei. Tei hei luai mak ge na November guang hei na. Hei accomplish sw nuh pun hei luai luai zai pun hei ki. Ki ai sa bammei ho Bible pou khang tu tha aniu alau nunc pang hei aliu tuang ni aniu pu nunc pou nunc kaguay ho Bible poumei ho katina kaniw hei pou gay mai the. Pou gummei ganv khou hei aniu tuang mistakes mpeyna kumna pou pat rap tuang de he. Hei ho ai experience swmei zaeng rui salou tuang the. Pou gummei ganv khou atuang suai kamei kha Bible khou ram guayna hylou e na. Hei ho lan dam mak khe, Bible ho lan dam mak khe. Baihmei motivational talkers pang rui rammei thei speakers pang rui samei thu saluanmei tuang mpeyna nai puni ki Bible thu lan da tu mak khe. Aniu pou lana hui rui na aniu tuang guidance lou lana aniu tagu khang chabuan nunc kaguay de kumna sei hei encourage lou da ni e. Ravkai tatmei, prayer meeting kazauhmei, lungsam tatmei hei gay e, kazauh chuyna kazauh o. Sunday nunc nga guang a aniu rui na speaker nunc pang rui na aniu khang pri gaymei roulouna king a tat dammei tanna rui na aniu khui tanna aniu tuang faith khou depend sw bammei tu thu uai tum khe. Quiet time loumei, family worship swmei, Bible poumei hei sw ti mak khe tu tha aniu zaeng nei khatna lethuan khwang khat khuk naina tuang ravkai kuloumei tu rui na 7, 6 days secular tuang settings khou rui na aniu lung guangmei hei athung ngam ni tu ra mak ge na. Timik pum hei Bible poumei rav kalummei twmei ho aniu hei suai mak nga pouna tagu khou twna kumna salou ni e. Sunday tuang spiritual life khou twna kha aniu survive sw bammei tu tha suai mak nga thiammei khou bou kailouna aniu lung bam puni the twmei ta kumna salou ni e. Kumna sa tu kummei kumna mouh hei mpeyna ntakmei nruai e tu e. Kaniw hei kapaeng khou kandih khou bam bammei nruai nunc pang rui na sw bammei tiak ta sw mak la kaniw thu kau hei rana sam lana kaniw tuang focus hei bai e tu e. Kamik hei ni ntak e tu e mouh hei. Mile akhat kanei bu hei rui na rabbit kummei kandih khou tana bammei tei kaniw how de tu e. Hei ta katuang focus ta lou lana sam kai lana kamei nim tu kummei tuang mouh khou rui na mpeyna aniu lesson learn sw nuhmei tuang mpeyna nai e. Aniu tuang vision hei mouh kumna nai khou twna kumna salou ni e. Kumlouna problems guangmei pum rui na aniu hei aniu ta drag down ti sw mak khang. Problems tu kandih ram kalungmei zaeng khou rui na guang bam kani de. Kummei sa tiki hei khou rui na advantage rammei ta lesson louna lung khou. Mouh tuang characteristics khat salou dat puni e. Nruai baihmei kaguay ho puan zing guangmei ganv khou hei dup e twna kumna sa e. Tiki mouh ho, eagle samei pu ho, kamei rui ni advantage lou e ta kamei puan zing guang nimei ta thay e sa e. Puan zing hei guang puni he twmei thay ta kamei hei kau heng samku puni ta. Samku lana puan tatmei guangmei ganv khou ta kasu hei kamei kumna lam pat puni tu e. Lam patmei wind currents guangmei pang tu rui na kapumc hei phungc thau lana kamei ryanrana kasu kalam mak laki puan tu rui na phungc thaumei ta lou lana kamei hei kau heng kumna kapumc tei ti phungc ku puni na sa e. Puan zing khou kabangc kapuan ranv hak bammei kaguay ru khou ta kamei samkan ta tu. Kum tu rui na storm twmei rui na khat sina kabiu mak tu. Panty tuang puan zing samei hei aniu tuang chabuan nunc tuang khou hei mpeyna guang puni. Kummei sa tiki mouh kumna aniu samkau thau khang kage na e. Aniu ta samkau thau nimei ta zay kaina bammei tuang factors, nisa piumei, twna ganv kasu simei, tabui bui khou Hei pang twna zay, zay kai mak khang aniu karam khou twna kumna ai sei hei kariatlou nimei tuang the. Kumna mathang damei Christian nunc chabuan nunc, nangniw khou salou de nimei, lwmnuhmei sw khang kage nai e. Tau zu khou thu, lairik laisu heimei thu padik nai the. MA luaimei, PhD luaimei ni, MTh luaimei padik nai ki, lwmnuhmei phu pat khang twmei hei tau tuang zu khou hei mpeyna kung e twna kum sa da bam san the. Hui ta aniu Christian chabuan swmei nunc kaguay, aniu lwmnuhmei nunc sw khou twna kumna salou ni e. Tau hei Christian tuang ministry khou ta zauc tiu, lairik heimei ta rana phu mak ge na. Meic rammei kumna smart sw cham mak sini lwmnuhmei pang, kaniw tuang character gaymei pang, kaniw tuang background study swmei ganv khou gaymei pang ti hei gayna phumei ta kumna ni. Aniu hei social tuang, ramei secular tuang settings khou ni cham e. Office kaniw tatmei ganv khou aniu tuang boss pang ruina kathanc posting guang rap twmei ganv khou hei kaniw aniu ta test swmei ta nganv ai experience lou e na. Bu thum bu padeih hei kaniw test sw pan de. Hei pu tuang staff hei lwmnuhmei ni, lwmnuh makmei ni twmei ta. Lwmnuh e twmei kaniw hei taansaeng guang khou thaymei ganv khou important, most important files pang ta nangniw khang tii puni na. Hui ta taanc thaumei ganv khou reward ni in return phang e. Sai guang bammei guay, tabui bui tuang field khou bam kan ni, business khou ni bam kan diu, religious tuang background khou ni bam kan ni, secular tuang khou ni, office tuang khou ni bam bam kan diu, lwmnuhmei khat sw e tw tha. Ravguangc rui khatni maansei nunc kaguay ruina aniu khang reward swlou pan de. Kumna atuang staff ni maansei chui tam ruh pu nai, chui tam ruh naimei khou ai lwmmei khat nai na. Heipu ta ha tuang ATM tuang pin nganvna thay kamei pu hei na ni. Ai ruina lwmnuh hei twmei khou kamei tiilou timei ha, ATM kaniw khou kamei ruina syan sana kumna khang tiguang ta heipu ta ha ai mpeyna lwm tuang. Kum tana neih khat rui kamei ruina apui khou sa e tu e. Sir tuang ATM mei aman zinzou la rui ta ata lwm si ra puni dai na ni. Kalam ho atuang secret kaguay kamei thay tuang. Kalam ho ata khat sin chit swlou mak tuang. Tiko khatna bam puni, tiko kaneina bam puni. Liapmei tu tha tiguang da ram zau da sw tuang. Kum di mo ai kata mpeyna lwm tuang ni. Nangniw ni kum bam kan tan de. Kai khou thau ta lwmnuh, thau ta lwmnuh ma ni. Aniu tuang sir MLA ni thayna bam e, katuang worker ching ching na khou thau ta lwmnuh so, thau ta lwmnuh makmei so naina bam kan tan ni na. Sai hei chabuan guang tuang bam gaymei kaguay aniu hei lwmnuhmei nunc swna lungc khou kummei tu the. Ravguangc rui ni, maansei rui ni chakhwang swlou puni, nang tuang dungdamei kaguay ni chakhwang swlou puni, reward ni in return hei kumna phang puni dang kum salou ni e. Nkham kaimei ganv khou aniu chabuan nunc ni the tem tung bam kaimei guay na, aniu tuang lat sa hei guard sw khang nai, aniu sa pat bammei lat hei check sw khang nai, cross check sw khang nai. Filter asaekc nai khang kage nai. Filter naimei twmei kiu fake lat sa ta tuang ram makmei, nchumhmei tuang lat, gaymei tuang lat hei sa khang sw khou. Proverbs chapter 18 verse 21 khou kum salou e. Death and life are in the power of the tongue. Aniu tuang bolai khou theihmei ringhmei twmei hei ni nai e twna kum salou e. For example, salou zau khou aniu rumors create swna bammei hei, aniu Zeliangrongmei zau khou ni katinna tanow mai e hei a, ai rui sakloumei lung khou. Kumna tau hei social conflict aniu Manipur khou patna bammei ni gaymei rumors khou ruina daikhit daikhitna pat kan tuang de. Hei hei si hakmei tuang e, ganv khat tuang lam hei aniu family khou rana bammei, aniu friends pang guang kaduaimei ganv khou, ganv khat tuang lam hei kumna chanui swna swna bammei hei ni mpeyna hei gay mak ge, hei pat kai khou twna kumna salou ni e. Hei na ram mak ge. Ai ho lat direct direct samei zau de tw ram ni, thuangc rammei zau tei ni. Hei tei ni gaymei ni nai bam khou ni nuh e ki, simei ni pey ni ni nai na si. Ganv sek khou sa twna thiduak makmei nai de ki, ganv sek sensitive swmei mansei zu nai na si. Tei lat khang kiu sana aniu pam how ta zam nga howmei ganv khou hei, sister nang ni nuai hak ta kan ni so, luang zai puni so ni. Aniu rui na hak kiuna sa bam ta kamei pey ni nui puni na. Ki kaniw lungning khou ho, it hurts. Kai ta datmei ganv khou kaniw confidence, self confidence mei kai puni na. Brother nang ni se tau trim ram kang di doi, bau lamei de ni. Hei saloumei a harmless sw hakmei tuang lat tu salou bam tiki, ganv khat pu tuang lungning thu ho kalung khou hurt sw hak bam tuang de si. Aniu rui na lat kathiak khou khou sa nung de, sa ni langmei tuang nai ta ni. Unsolicited opinion sam zau ta, unsolicited opinion sam zau ta. As, brother nang se daw tu gay zang gay bam ta khang pum ni gay mai ding e. Twmei khou tina king gay mai ding e. As, nang ni nuai lang a charin de hei ram hei mzak ni ta ni. Aniu lat samei hei aniu control naina sa khang. Gay kam nimei zat hei ku nim tuang lat ta gay aniu sa khou ta tuang e sa bammei ho. Ang khat ta, kabah karimei mei tuang pari gay hak nga sa bammei pu ta sini kui church khou guang pulpit kaniw khou lead sa bammei kaniw tuang pari la khang ki one mistake akhatna naimei ta hei pung pari ta ro ta lana gay hak nga bammei ta kaniw tuang image tina tarnish ti swloumei kaniw hei aniu hei kaguay hei pat kai khang Christianmei chabuan nunc kaguay pat kaina lung khou twna kumna salou ni e. Sai sa bammei kabah ho, nangniw ruina nthei hang a, hu hang leaders na lungc gu punimei zaeng khou ruina aniu tuang society hei kasiamh thau khou twmei tuang nai tw thu, nang khou akhou nai the twmei ta kumna asei hei salou nimei tuang the. Kumna chabuan tuang panty hei mi guayna ruina kahawmei tuang panty e, pumtan naimei tuang phase khou aniu hei lungc bam tuang e. Kummei zaeng khou Ravguangc hym khang lungc khou twna kumna salou ni e. Kumna ai atuang band khatna ni nai e, Faith 100 twna ni. Hei ta aniu hei original Nruanglu hei pazau khou twna nang lu hi khou tw tuang. Ai lu hi bam zan mak ge si. Musically ai talent ni mak ge, hi ni hi bam zan mak ge. Kummei sa tiki band meeting lana sai luan khou nang lu hi zau khou twna hi tuang. Kummei ganv khou tabui tuang lam kahi ni sini na ai kakhan hina. Kakhan kakhanmei tuang, kakhan khanna last khou chabuan tuang lam khou hi la khou na. Chabuan panty hi lou lana music video ni kasiamh lana patlou kan tuang e. Thow kummei swlou makmei ni nai tha ni YouTube khou ni, Facebook khou ni, Instagram khou ni nai kan tuang e. Heipu tuang wording ta se katina popular nina re sai ha. Just line se se nga popular nina re kum sa e. Maansei guay rui kahaw liang bammei chabuan panty hei Ravguangc tuang kaipat re. Diu tu rana, ngam tu rana mei ganv e. Aniu pumtan hei, aniu ningting kaguay, aniu lwncha hei nang hymdaihmei khang piulou o kaipouc. Aniu mik rui howsi kai mak khou, aniu phay nei rui tat ngam bam khou, nang tuang siam rui swna lungc ni, nang rui kunloumei panty khou lungc khang. Twmei tuang heipu tuang chabuan tuang panty lam khou ai ni kalum kalum o hilou tuang hei ni, maansei tuang panty khou tat sw bam ni sw bam ni thay mak ge kummei sa tiki. Asei hei aniu Ravguangc rui na aniu khang pumtan gaymei tiilou the, aniu lwncha gaymei tiilou the, ningting tiilou the. Tanbiumei ganv di the, ngam tu ranamei ganv di the. Aniu tuang pumtan karena bammei ganv khou Ravguangc hym khang lungclou khou, Ravguangc rui na kunloumei tuang panty khou lungclou khou twna kumna asei hei kariatlou nimei tuang the. Tingkum suina pungu Ravguangc rui na zaylouna Silver Jubilee hei guang tangclouna bam the. Next 25 years Golden Jubilee kummei ariu taw ta makpui san khou Ravguangc rui na aniu tuang youth nunc kaguay ta thauna gayna tagunna bammei ru khou tw rui na chaeng zaylouna, lwmmei tuang panty khou khatni bumaengh tuang panty khou, hakchaeng tuang panty khou gaympu thena lungcmei nunc sw ngam kan di tho twna azat heng rui na kumna kariatlou nimei tuang the. Swloumei kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw puni tho, thuanc ku the. Center na katana dinglou bo khang kumna request sw tuang the. Aniu guay committee biak thang rui na zianmei tuang kaipat titnamei bam pu sini kumna raenglouna bam e, hei ta laalou du khang. Thuanc ku the, exhortation speech laalou kamei aniu guay tuang Sir Namlalung Gangmei sa chuina salou kan the. Youth guay khang kage nai rapmei tuang lat katiumei le kazauna, aniu guay taanc guang nimei tuang, taanc ni sai tei kage nai nimei tuang lat azuh saloumei khang ta kumna thuanc ku the. Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Tau hei aniu guay mathang swna takei dat di kho, citation presentation twna kumna aniu guay tingkum chuina pungu Ravguangc Jisu Khrista le twna tat guangmei ganv khou past tuang leaders guay katuang panty kat palou kamei, katuang kaganv azuh rey palou kamei, ningting azuh rey palou kamei kaniw guay tei hei chakhwang swmei swna nangniw guay tei aniu guay tau tuang present tuang youth department ruina kumna ningtowna bam e. Nangniw guay tuang paan ruina asei hei heipui tuang celebration hei taanc patna bam tuang e samei tei lianmei swna thiammei kaipatna bam pu sini arrange louna bammei tuang kaganv hei naina bam the. Heipui tuang kaganv hei aniu guay tuang Reverend Doctor Timon Phaumei, Pastor, RBCC, CCI, kamei ruina kumna kaganv tei hei laalou khang zaenghuay pui tuang the, kaganv tei palou the. Program committee biak thangc ruina ni kumna arrange lou bam tu khang kumna zaenghuay pi tuang the. Reyliangmei khou Mister Athui Guaymei, former president, guanglou pu tho. Kumna mathangmei khou Mister Sinthailung Rongmei, former president and secretary. Kathumhmei khou Mister Chamdanmei Rongmei, former president and secretary. Padeihmei khou Mister Lungganpou Panmei, former president. Tau tana bammei Mathang khou Mister Chamdanmei Rongmei, former president, guanglou pu tho. Chamdanlou bam dat khang Mister Lungganpou Panmei, former president. Tau tana bammei hei Mister Lungganpou Panmei, former president. Mathang khou Mister Khangthailung Gaengmei, former president, guanglou dat pu tho. Tau hei tana bammei hei Mister Khangthailung Gaengmei, former president. Mathang khou ready swlou dat khang Doctor Zauzena Kamei, former president and choir director. Mathang khou Mister Lungzaeng Ngam Rongmei, former president and cashier, guanglou pu tho. Mister Lungzaeng Ngam Rongmei, former president and cashier. Tana bam the, thauna gay hakmei, mpeyna khang active swmei, aniu guay tuang former president the. Kumna mathang khou Mister Aromi Panmei, former president. Kamei hei ni kumna guang tanglou makna bam the. Mathang khou Mister Zendai Guanmei, tau tau present swna bammei, aniu guay tuang youth tuang president, guanglou pu tho. Kamei hei former youth coordinator hei ni kumna swlou e. Mathang khou Mister Thanliang Gaengmei, former secretary, guanglou pu tho. Tau tana bammei hei Mister Thanliang Gaengmei, former secretary. Mathang khou Mister James Riammei, former secretary and music coordinator. Mathang khou ready swna bam khang Mistress Azuakna Goimei, secretary and cashier. This is Mister James Riammei, former secretary and music coordinator. Mistress Azuakna Goimei, former secretary and cashier. Mathang khou ready swna bam khang Mister Gaidinngam Kamei, secretary and bus in charge. Mister Kahaupou Riammei, secretary. Mister Gaidinngam Kamei, kamei tei mei bam khou bamlou e the, stage khou guangna. Okay. Mistress Athuina Panmei, former secretary and decoration in charge. Mistress Athuina Panmei, tatna bam the. Mathang khou ready swlou dat khang Mister Pousinglung Riammei, secretary and bus in charge. Mister Pousinglung Riammei. Mister Pousinglung Riammei kamei hei present secretary the, kumna former bus in charge the. Mathang khou Mister Amu Thaimei, choir master, former choir master. Mister Amu Thaimei. Kamei bamlou mak ge the, skip sw puni the. Mistress Salome Rongmei, assistant choir master. Mister Lungphak T Panmei, choir director. Mister Obed Riammei, choir director. Kaniw tei bam mak ge the, mathang kumna kap pa kailou dat ni e. Mister David Gonmei, choir director. Kamei ruina bamlou e the, mi tuang stage guanglou puni khang zaenghuay e. Mathang ready swna bam khang Mister Karulian Panmei, Assistant Choir Director. Mathang khou Mister Gatmei Rongmei, present Choir Director and former Sports Secretary, guanglou pu tho. Mathang khou Mister Kasangai Kapmei, Youth Pastor, former Youth Pastor, kamei ni guanglou mak kaza the. Mathang khou Mister Gaipuichun Malakmei, former Youth Pastor, guanglou pu tho. Tana bammei khou aniu guay tuang Mister Gaipuichun Malakmei, former Youth Pastor, tana bam khou Mistress Luzai Gailiu, Ritu Kapmei, former cashier hei ni kumna guanglou ta pu tho. Tau tana bammei hei Mistress Luzai Gailiu, Ritu Kapmei, cashier. Kumna mathang khou Mister Gupkhampou Thaimei, former Finance Secretary, guanglou ta pu tho. Tau tana bammei hei Mister Gupkhampou Thaimei, Finance Secretary. Mathang khou Doctor Rose Thuankumei Kapmei, former cashier, guanglou ta pu tho. Doctor Rose Thuankumei Kapmei, former cashier. Mathang khou Mistress Ariang Kapmei, former cashier, guanglou ta pu tho. Mistress Ariang Kapmei, former cashier. Mathang khou Mistress E Jenny Pamei, former cashier. Mistress E Jenny Pamei, former cashier. Mistress Drusilla Riakmei, former cashier, kamei tei bamlou e the, guanglalou pu tho. Mathang khou Mistress Jenchuina Kamson, former cashier. Mistress Jenchuina Kamson, former cashier. Tana bammei hei Mistress Jenchuina Kamson the. Mathang khou ready swlouna bam khang Miss Thuireiliu Thaimei, cashier. Miss Gaibidimliu Panmei, ready swlouna bam pu o. Miss Thuireiliu Thaimei, former cashier. Miss Thuireiliu Thaimei tana bam the. Mathang khou ready swlou bam khang Miss Gaibidimliu Pamei. Miss Gaibidimliu Pamei, present cashier. Miss Gaibidimliu Pamei, atau atau cashier swna bammei the. Mathang khou ready swna bam khang Mister Duigai Panmei, Youth Coordinator, Mister Namzaenglung Panmei, Sports Secretary. Kaniw ta ready swna bam khang zaenghuaymei tuang the. Mister Duigai Panmei, former Youth Coordinator. Mister Namzaenglung Panmei, former Sports Secretary. Mister Namzaenglung Panmei tatna bammei hei the. Mathang khou ready swlouna bam dat khang Mister Jaikalung Riammei, Sports Secretary, Mister Pantigai Panmei, Sports Secretary. Mister Jaikalung Riammei, former Sports Secretary phungloumei the. Mathang khou Mister Pantigai Panmei ready swlou dat tu o. Mister Pantigai Panmei, former Sports Secretary. Mister Jiantanglung Gangmei, Sports Secretary. Present Sports Secretary, Mister Jiantanglung Gangmei. Mi hei present Sports Secretary the. Mathang khou Mister Peter Kamei, Bus in-charge and Information Publicity Secretary. Mathang khou Mister Blessing Kamei, Bus in-charge. Guanglou dat pu tho. Mister Blessing Kamei, Bus in-charge. Bam mak ge sai thei. Mathang khou Mister Gaithuingam Pamei, former bus in charge. Kaluai dana Mister Gaithui Ngam Pamei. Kamak khe. Mathang khou Mister Onesimus Kamei, bus in charge. Khouna kai kamei, brother Onesimus the. Kumna mathang khou Mister Samdan Pou Pamei, Information and Publicity Secretary. Mister Samdan Pou Pamei, Information and Publicity Secretary. Bam mak e sa thei, 47 khou Mister Sumgailung Phaumei, former Information and Publicity Secretary. Tau tana bammei hei aniu tuang former Information and Publicity Secretary, Mister Sumgailung Phaumei. Mathang khou Miss Mariangguiliu Panmei, tau tau present tuang decoration in charge. Miss Mariangguiliu Panmei, present decoration in charge. Tau tana bam the Miss Mariangguiliu Panmei. Katang khou Mistress Tigan Guanmei, former decoration in charge. Mistress Tigan Guanmei, guanglou ta patho. Tau tana bammei hei Mistress Tigan Guanmei, former decoration in charge. Mathang khou ready swlouna bam khang Miss Sabrina Kamei, former decoration in charge. Tau tana bammei hei Miss Sabrina Kamei, former decoration in charge. Mathang khamliangmei khou Miss Kathanzuanliu Phaumei, present worship leader. Bammei sa thei guanglou patho, Miss Kathanzuanliu Phaumei, worship leader. Bam mak e sa thei kumna, hei pi tuang citation presentation tuang Paul Gangmei khat, Miss louna bam the, Paul Gangmei, former property in charge. Bammei sa thei guanglou patho. Former property in charge leader swlou kamei, aniu guay tuang tau tau swna, clerk swna bammei, accountant khou bammei, Paul Gangmei. Tana bam the. Mi lang tei the citational presentation khou thu memento ham laalouna dingloumei aniu tuang chakhwang swmei pastor ta ni daina thuan ku the, Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Mathang khou atau thu lu nuh gaymei lu king cham da kho. Gift of Music, Miss T.R. Gan, worship leader, Teach Ministry kakhou ruina nuh gaymei lu ta king chamlou dat kho. Aniu tuang singer tei ready swlou the, stage khou guang laalou khang zaenghuaymei tuang the. Check. Kaluaina thuan ku da re. Kumna asei luan hei lu kanei privilege tiilou bammei khou lu kathan rana prepare sw tuang e, kum sw tiki. Nzianmei nunc guay biak thangc ruina, na tuang purana lu tei ni chamdanv guang do, mi ta salou do twna request hei guang pu thina. Thuan ku e, neihlana ai ni rey dau Sampuni twna phuangloumei tuang album tei meic guayna rui zianna, kinglou bammei paan ruina sei suan kaluai dat tow khang, meic guaymei ruina katupmei request bammei lu akhat na e. Tat kan the apanty, simei apap ataanv kaguay ta tat kan the. Nsei thu kathanmei tuang panty khou Ravguangc paan ruina lungc dat the twmei tuang kabah katei kumna sualou ni the. bam da ro, kau bam sini, kaganv hei mu guang da la khe. Tat guan to de, tat guan to de, atan simei kaguay hei ni. Asei hei tu, apanty hei kathan di the, Ravguangc paan rui. Thow ku ni Ravguangc khou guangmei kaguay tei mu karan mak ge. Kakhou guangmei kaguay tei mu dam kathan datmei kiu di the. Tat guan to de, tat guan to de, atan simei kaguay hei ni. Asei hei tu, apanty hei kathan di the, Ravguangc paan rui. Tat guan to de, tat guan to de, atan simei kaguay hei ni. Asei hei tu, apanty hei kathan di the, Ravguangc paan rui. Thuanc ku the, meic guayna rui khou rung sim daina tiiloumei sini tho. Suanchuina suanloumei, aniu tuang Miss Tia Gan katuang team tei kumna mpeyna thuanc ku e. Tingkum ruina gaysina tana bam pu sini, maansei tuang paengkan ruina kumna khit khitna suan keyna bam pu sini, Ravguangc tuang taanv hei thu khin key zat makna kumna suanna tana bam e mpeyna khang kumna. Hei ruina aniu guay English khou saying akhat nai e, "Age is just a number" twna kumna samei tei kumna, tingkum hei ruina lu suanmei khou khammei tuang makna kumna suanchuina suanna tana bam e. Karuh khou tei ni kumna Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Tau thu aniu guay mathang khou kumna takei dat di khou scripture reading, Miss Rajen Chuiliu Gangmei kakhang kaganv tiilouna bam the. Asei silver anniversary kamung daihmei khou guanglouna bammei meic kapumna ruina zaucchaplou khang khatni kingchaplou khang Isaiah panduk 40 tuang puat 31. Isaiah chapter 40, verse 31. Tiki ringhpouc khou nganglou bammei nunc thu kaniw pumtan tii kaluanlou bam puni, kaniw tei mouc kauh kum samku puni, kaniw pak sini lak lak e, kaniw tat bam sini nsuan key zat lak e. Isaiah panduk 40 tuang puat 31 chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw diu. Amen. Amen. Pachuina paloumei aniu tuang sister, Miss Rajen Chuiliu Gangmei, nang ruh khou ni Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Atau hei thu aniu tuang youth anniversary tuang katu swmei tuang ganv hei guang puni the, aniu tuang speaker, aniu chabuan nunc ta zianmei, chabuan nunc ta lauziu gangpu swna gangsuina gangloumei, taanv duan azuh aniu chabuan nunc ta taloumei, kasing chakna bam khang kasing chakna chakluai ngam mak ge. Mso tiki gaanvsaekc pa palou ni e, gaanvsaekc kamei ruina taloumei, kamei youth director swna Eastern Rongmei Baptist Fellowship 1975 to 76 kamei talou e. Director swna Rongmei Youth Ministry Imphal 1991 to 92 kamei phunglou e. reymei pastor swna RBCC twna kaw makmei dou RNBA church khou pastor phung reymei swna 1993 to 98 ni phunglou e. MBC church tuang pastor 1999 to 2009 nganvna ni phunglou e, mei tei tang tei pastor RNBA swna gang phunglou dat re. Kumna chakhwang sw biu rapmei kazanc bik mana kaw pu ganv khou Reverend L Timothy Phaumei, pastor Namdulong Baptist Church ta stage khou guanglou khang taw zaenghuaymei tuang the. Meic gayna ruina katuang chakhwang swmei swna dinglouna ariulou khou. Check, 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 check. Check, check. Oh, nu the. Mi guayna mata khat kumna dinglou khou. Kumna, Poubauhmei Ravguangc ta thuanc ku pei tingmik the sei ha. Heikumna kata thuanc kumei tuang slogan tei mata khatna kaulou khou. Ai ruina hallelujah sa twmei guayna praise the Lord. Mi aniu tuang culture khat swna ni tat guang pui tuang ni the, mi guay thay pui tuang ni the. Hei tei three times aniu guay mi hei kau ndauhlou khou, neihlamei ringhpouc ta thuan e, mei tuang aniu 25th anniversary hamei tei aniu RBCC tuang hei Silver Jubilee tiiloumei khang rui ni kaulou khou. One, two, three. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Thuanc ku the, ringhpouc zanc hymdaihmei sw diu mi guay tei dungc kailou da khou. Ai ruina nzianmei, mi tuang phuamling tuang member kathui kadai swna, mi tuang phuamling RBCC Centre Church tuang chabuan guay, kumna twna kabam baih baih thangc ruina guanglouna bammei member guay, aniu rui chakhwang swbiu rapmei, asei aniu pang khou guanglouna bammei MLA, akhatni aniu tuang MCS officer, aniu khang exhortation tii kanmei, kazanc sa lak khe, hiniu guay. Kumna baihmei pastor nunc, heikumna nzianmei puipu, meic mathiuna kumna kadai swna, kahu suangna, mi tuang youth tuang ministry ta kapuanglou kamei worker guay, hiniu guay ruh khou, nangniw kathuicna ruh khou, ringhpouc tuang nganv makmei suaihiam zauzian tei tiiloumei sw kandiu twmei hei, neihlamei tuang suaihiam lat hei Kaipouc Jisu Khrista zaeng khou ruina kau ndauh pui tuang e. Kumna sei hei, aniu guay ruina heikumna kariu pui ganv khou, gaychamv hei katitna sini randauhlou khang, ata ni kawlou pui zaeng khou rui, ningtowlou pui zaeng khou ruina, ningtow thaymei, taanv phi thaymei twna sa ni the. Gay karuhmei, heikumhmei lungning phungna bammei, church tuang leadership, youth tuang leadership, nangniw guay ruh khou ni suaihiam nai e, nangniw ruh khou mbu laymei suaihiam tei guangmei sw diu twmei hei, heikumna sa towlou ni pui tuang the. Kumna sei hei, aniu guay ruina thayna bam e, chabuan tuang ganv kahak khou hei, aniu guay hei, tabui tuang taanv ta nina cho twmei hei, aniu khou, heikumhmei tuang kheiliak khou lungc o, heikumhmei tuang kheiliak khou lungc o, heikumhmei tuang ta sw rio, heikumhmei hei sw o twmei hei, aniu khang taanv gay makmei, taanv taw, current hot topic twna takeyna bammei, issue ni mpeyna hot swna takeyna bammei tuang issue, heimei lam khou aniu tuang exhortation ganv khou, aniu tuang officer ruina salou kan the. Mi ruh katei ai ruina sa kaluaina kumna sa dat lak khe. Kum chutki thu sei aniu basic swmei tuang lat bam hei, katitna ai ruina aniu tuang root ti hei zauc dat khang, aniu tuang maankui heimei ti hei thay khang, sei guang bammei kadai swna chabuan guay khou mi hei sa towlou nimei tuang the. Kumna nthanmei Ravguangc tuang latkaeng reyliangmei khou akhatna pa pat da khou. Mi kiu thu, Hebrew chapter 3, verse 1. Hebrew, book of Hebrew chapter 3, verse 1. Kumna sa e, Therefore, holy brothers, kumna sa e, kumna zaeng khou ruina, nthanmei swna puna thiu, who share in the heavenly calling. Tingkauh ruina nang ta ata kawmei khou kadam phangmei nunc, fix your thought on Jesus. Nangniw tuang lungning ta Poubauhmei Jisu khou, mi khou tei tunna lou o. Mi khou tei ndunna kadai makna lou o. The apostle and high priest, aniu tuang apostle swloumei, akhatni aniu khang amu daihmei swmei Khrista Jisu khou hei nangniw mik tunna zauc o. Whom we confess, aniu ni kata aniu kaipouc the twna kawdauh bammei tuang the. He was faithful to the one who appointed him, just as Moses was faithful in all God's house. Hei khou hei aniu kasa tow kamei, lwmnuhmei, ringhpouc khou lwmnuhmei. Moses ruina ringhpouc kak khou, Ravguangc kai khou lwmnuhmei sw kamei kumna, sw kanmeipu kaipouc Khrista ti hei nangniw mik tunna, nangniw lungning tuang, mei tuang central point of attraction heimei lou o twmei tuang lat bammei salou the. Mata khatna aniu ringhpouc khou aniu pi bung kailou tei huayney khou, hymdaihmei Ravguangc, Ravguayna Ravguangc, guangc guayna Guangc, kaipouna Kaipouc, guanglouna bammei chabuan guay ti hei nang nzian e. Heikumna Poubauhmei, guanglouna bammei puipu meic mathiumei ti hei nang nzian e. Mei zaeng khou rui Poubauhmei sei hei nang ruina kahawmei lat piu lana lungc kei mak nuh mak bui tuang kahawmei tuang lat tei, Poubauhmei Ravguangc, nang tuang nthanmei bumaengh ruina lui makmei ati hei sinsw lana sa patlouna ro. Ai kahak e Poubauhmei, nang ma khou amanlou ni e. Nang kahak swna meic kathuicna ruina Poubauhmei phaeng howmei sw kan diu. Kahow mak rui luanmei nganv, Kaipouc Jisu zanc hymdaih diu. Amen. Mi tuang question kahak hei than lana, aniu bangbi ta, aniu kasui zauc khou twmei sa nimei tuang the. Nang thow cho? Who are you? Nang thow cho twmei tuang question na. Aniu hei ganv khat, meic thay makmei ganv khat ta souriu pui kang khou, nang thow cho twmei aniu than e. Nang thow cho twpui ganv khou, mbaanv tuang panty tuang swna thu, nang zanc nang sa puni, nang pui nang pu zanc nang sa puni, nang nam nang dih zanc nang sa puni e. Hei hei kalam thu, mi tei aniu samei na ramna, aniu tuang document kathuicna ni khou ni, hy ni, hyna aniu guaymei tei sinswna bam tuang the. Kum the. Hei tei thu aniu thay the, sin ni sinswna bam the. Heikumna sei hei, aniu thukna zauc nimei thu, who are you spiritually? Bumaengh biak thangc thu nang thow dai? Hei the. What kind of person are you spiritually? Bumaengh khou nang thow dai? Sa samna sa kai ru khou, nang hei Ravguangc na ling kiu sw tha? Hei the. Are you truly a child of God? Heimei hei Ravguangc na sw tha? Twmei hei aniu katitna makum mak makna zauc khou, nang Ravguangc na sw the twmei, Jisu Khrista khou lwmloumei paan khou ruina, ai Ravguangc na sw the twmei than thiak thiakmei chabuan guay nangniw thay tha? Mi thay mak ge tei thu, nang thow cho twmei hei, kandih ram khou na, manuhmei pumc khou na, nang pui nang pu zanc thaymei, nang zanc thaymei, nang riang nang ruai, nang champan nunc guay zanc thaymei heimei rui thu, tingkauh tat nuhpui tuang taanv na mak ge mei thu. Hei thu, mbaanv ram khou, heikumna amanlou du nimei tuang luan de. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng bam nimei tuang aniu khang everlasting life, tingsaengzaeng tuang panty khou aniu ruina sinsw nimei, mei tuang di khou tei aniu zauc ta kang kage nai e. Mi hei aniu kakhi kei kan khou, nang hei thow cho hei the. Nang hei Ravguangc nac ling ki sw tha. Are you truly a child of God? By faith in and through Jesus Christ. Jisu Khrista khou lwmmei paan rui, Jisu Khrista khou nang kaipouc, nang Ravguangc twna kakhou nang ngangloumei paan khou rui, nang Ravguangc nac di the, ringhmei laatow the, tingsaengzaeng amaan dat makmei panty khou laatow the twmei khou e, nang settle swna bam tuang di tha hei e. Meic kum mak ge tuang na the thu, asei aniu ruina sa bammei, khuihilou bammei, mount up as eagles. Eagle khou ruai kumna nang samku khang twmei tuang, nang tuang aim azuh nai bam sini guang tang ni twna mak ge. Kalam kiu thu, nthanmei lat asei hei Isaiah chapter 40 tuang verse 31 khou hylouna bammei tuang puat hei, hei mi hei Poubauhmei khou mouc kau kumna samku nimei twmei hei thow cho tui the, Ravguangc khou ngangloumei tw kau e. Poubauhmei Ravguangc khou ngangloumei maansei na tw ruina, mouc kau kumna, eagle ruai kumna samku ngam puni e. Taanc bammei taanv duan guay hei, theikum tei kasuang, seikum rui hian, seikum rui khang suang, nkun rui hian twna mathang mathang, chabuan tuang simruai taanv khou, chabuan tuang ministry khou hei, heikumna ku khang, chabuan ranv ta ram mak ge, ganv thauna ni de, kumna ku khit, ku khitna ku ni tu tei tho, tw tuang e, katuang idea tei. Mi tei kum ku ni tu tei tho, Poubauhmei khou nganglou nina de tu e. Poubauhmei khou ngangloumei tw bammei hei tabui ta cho twna zauc lwmna aniu zauc guang dat pui kan khou hei, those who are truly God's children, Ravguangc nac ling sw kanmei nunc na ruina ringhpouc khou nganglou pui tuang de, ngang ni nganglou ngam khang de tw tuang e si. Hei the sei aniu ruina thukmei sei zauc nimei hei, aniu hei ku khou twmei tuang the. Ku pouc guay ni, kumei twmei hei, kaimei twmei hei sa mak ge. Kaniw ruina suaihiam tii pui kan khou, tukumna suaihiam tii bo. Nang pu nang pou khang suang hian thuayna ku thu de. Kapou khang suang thuay, kapu khang suang thuay, kapui, kapei, kapui, hei nunc guay khang suang thuay hianna, ku khit, ku khitna, nang hei nang hymdaihna lungc thu de twmei hei tuang suaihiammei tii pui tuang e. Hei tuang suaihiam khou azuh tiilouna bam khwan sini, mei tei mbaanv ram khou ranvsi na nang ana taanv azuh hei taanc bam khwan sini na, sw khammei, sw thingmei azuh nai e twna karadau aniu exhortation ganv khou sa kamei tei hei ti nai e. Kum zaeng hei guay ta ta tei akai rui na press down, nim mana, control sw rana hei guayna ta tei, kumna twna aniu guay sam ku khang e. Ku khit khit khang ku khang e. Nthiammei guay ta bapinlou du rana, akhatni nimbinlou du rana, thinglou du rana, aniu guay hei ringhpouc le twna ku khang de. Nang raanv araanv ta rui na ku ngammei tuang khat sina mak ge. Heikumna mei tuang, ku namei tuang luan kahak khou hei, asei hei, ringhpouc khou ngangloumei, they that wait upon the Lord, sa, waiting upon the Lord, Ravguangc khou khwanmei, akai tu direct translation sw e tei, Ravguangc khou khwanna bammei sa tu, Ravguangc rui talou puni de twna tan tat makna, baanv sui lana heikumna dungc bam khang hamh mak ge, baanv sui lana rey reyna bam khang hamh mak ge, mei ta ti hamh mak ge. Wait on the Lord, Ravguangc khou ngangloumei tw tuang de. Ravguangc nganglou pw khou tabui cho, taanvmei taanv kathuina khou ringhpouc re, taanv chammei, Khrista Jisu le twna ramh katana khou lairik cham ni katuang ngamv, katuang ningting tei nei pat lana kakhou rui laa lana cham khang. Taanv taanv ni ringhpouc tuang ningting tak tei laa lana, ngamv tei laa lana taanv khang. Heikumna taanv than akhat taanv ni pi tuang nai puni, kakhou than lana, what shall I do? Mei lam khou ringhpouc ai tabui sw khou tho. Now kaw nimei ni, Poubauhmei, meipui ti hei, hamei tei mi nimei ni, meipu ti hei, atuang tam panty tuang khampui khampu sw nuh ni bo twmei tei kakhi lana, kakhou rui than thiak thiakmei tei thay bi kan khou taanv ta tat gut khang twmei tuang biak thu ti e sei hei, ringhpouc khou ngangloumei tw bammei hei. Kabam kazi thay makna, aniu khwanna Ravguangc tuang taanv talou puni de twna khwanmei ta tei hamh mak ge. Kumna ringhpouc khou nganglou e tw ti tho, sa e, they that wait upon the Lord. Hei khou kumna sa e se, they that wait upon the Lord. Kumna sa e. Heikumna, shall renew their strength. Kaniw tuang pumtan tei tii kathatlou puni. Pumtan tei tiilou puni the, tii kathatlou puni the. Kumna sa e, kumna, they will soar on wings like eagles. Eagle mouc kaw kumna sam kaliam kaw khou puni the, kumna sa e. Kumna, they will run, kaniw pak puni, and not grow weary. Khat simei ta ryanra lak ge. They will walk, kaniw ruina suaina zaeng tat puni, and not be faint. Khoutei azin riuna tak kei lak ge. Heikumna sa tuang the. Hei the, kumna zaeng khou ruina, ringhpouc rui kahaw bammei hei, asei, arammei, aniu tuang RBCC chabuan guay, sei hei Silver Jubilee sw lana, aniu rana makum dat lana, tabui tuang thiak khou mbuna aniu ku nuh puni bo, tabui tuang thiak khou aniu guay hei theikum tei khang suang, tat kamei ganv khang suang mbuna ku nuh puni bo twmei tuang zauc pui kan khou, asei program committee rui zauc pui kan khou, heimei hei mouc kahaw kumna kaliam thau mak nuh mak khe tw tuang e. Jati baihbaihmei khang suang sini, aniu khang kage nai chuimei, gaeng chuimei tuang para e mi hei. Baihbaihmei jati nunc guay ruina, mbuna, lairik laisu thaymei khou ni, hei khou tw ruina officer nunc guay ni, hei khou tw ruina medical line khou puni, technical line khou puni, scientist khou ni, philosophy khou puni, mathang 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 hei aniu khang suang hian tap tamna kuna bam e. Hei the, kuna bam the. Kummei tuang na the thu aniu hei tho, aniu khang peyna kage nai the. Aniu thu sam ku mak nuh mak khe. Chumna tat pin hamh anga sam tat mak nuh mak khe, sam kaw ku mak nuh mak khe twmei tuang e. Hei hei, mouc kaw twna ni sa e, aniu eagle ti hei, mei eagle ruai tuang, mei tuang pumtan tei tabui khou nganglou tu cho, rav ta sa kan the. Eagle ruai tuang pumtan e kaimei khou, mpuan khou nganglou e tu e. Mpuan na liu guang e tuang nai the. Kamei thu kahiu kang tei lam ting palana, mei khou tei tina kum kalung bam tuang de kalap makna, puan tw ruina, puan luan ta zauc ruina kamei kumna kaliamna ta re tw sa e. Mi kahak tei kumna, aniu lwmmei nac nunc guay ni, Jisu Khrista ta kaipouc chat laaloumei maansei guay ni, aniu guay ni, ringhpouc tuang Bumaengh Nthanmei tuang ngamv khou tei, Bumaengh Nthanmei tuang puan khou tei, aniu guay nganglou rana, aniu sam kaw ku khang de tw tuang e. Aniu hei mbuna Ravguangc tuang siamruai taanv e, taanc gutnamei khou tei heikumna mbuna ku khang de twmei tuang e se. Heikumna mi eagle ruai kahak hei, mi kahak hei, gaymei akhat nai e. Kakhou hei characteristics akhat arana sa towlou dat nimei khat nai e. Mi kiu thu, kamei hei khat sini, kamei hei agam agana, hei khou tw ruina, kamei hei swdin swza mak ge tu e. Kapanty khou, kapanty khou, kanow kaganv sap ta tei kakui kadui, Baihmei ta kamei agam agana, akhatni lungning mpeyna ruang phangmei tei mak e. Kakui akhat ta tei kadui, akhat rui na kapanty tuang pam di the. Hei the. One male and one female ni, husband and wife. Hei tei, for life. Panty khang di the tei. Eagle rui akhat how rap khou, eagle rui kui tei rui na, hei, eagle rui mei kadui pu daeng tu tei, heikumna khat daeng khou paklou, khat daeng paklou tw mak e tu e. They know each other. You are for me in my life, for life. Apanty khang nang hei atuang duangda tei the de, atuang partner di the de, twna kaneimei hei khat sa lungning pipi papa da mak khe. Lungning ding tuang. Heikum la twna mpeyna committed sw tuang. Eagle ha. Heikum twmei zaeng khou rui na, aniu ti ni eagle mou kum mou tu tuang e si si. Eagle mou kumna lungning ding o. Eagle mou kumna hei hei, now nei now thum, zin za zana heikumna sw tat pei za tei kum sw riu, agam riu, tu tuang e si. Tiki thu, lwmnuhmei twna panty khang sw o twmei tuang ni, hei ni kumna eagle rui tuang characteristics akhat hei, heikumna nai e. Kummei zaeng khou rui nzianmei guay, sei hei aniu guay question ta daw chuyna daw khou, thow cho nang hei? Ringhpouc hu khou nang thow cho? Chumna na worship sw khang duangda swna guangmei maansei nunc ni, chumna ganv khat rui na guang o sa pui zaeng khou rui na Ravguangc tuang kalummei tuang taanv taanc bam tu ni. Christian tuang ministry kazauh ta bammei hei, ai apammei ganv khat rui na sa pui zaeng khou ai tat bam tuang di tu tuang ni. Mpeyna nai nuh e. Tiki Ringhpouc rui aniu ti samei thu, nang kahak hei Ravguangc nac sw cho, sw mak cho twmei check sw rey khou tuang si. Nang Ravguangc nac swmei tuang nai tei, right there, mankui ki thu Ravguangc khou zangcloumei, Ravguangc nac swmei, Ravguangc tuang characteristics tei aniu khou naimei, Ravguangc tuang nature tei, Khrista Jisu tuang nature tei aniu khou nailoumei, mei tei tei Ravguangc nac sw tuang e. Aniu paap raguay hei Jisu Khrista rui cross khou theicloumei paan khou rui na kuaklou the tw sa e, mei tei khou akhang the twna nang ai lwmlou pimei, mei lwmloumei paan khou rui na Ringhpouc kahak ti hei atuang nzianmei pu di the, apu di the, ai kana di the twmei tuang relationship hei, father children relationship hei, father child relationship hei, mi nang chabuan kathuicna nang mi nai rey mak nuh mak ge tw tuang e si. Moukauh kumna samku ni tu tei thu, mi nai rey mak nuh mak ge. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan rui na nang khou guang lungclou mak nuh mak ge. Mei tei guang lungclou kan the tuang na tei thu, nang kakhou surrender sw tho. Wait on him means surrender to his will. Kamei ningmei khou tei nang surrender sw tho tw tuang e si. Kum ne tuang na tei thu, nang rui moukauh kumna kaliam ku ngam puni the. They shall soar up with wings as eagles. Eagle mou kumna mount up tw khou hilou e. Mount up, hei sai, soar up, fly up. Hei ni guay khatna de. Heimei hei, heikumna nang ku nuh tuang the twna heikumna sa e. Kum thena, ntaw thu, aniu guay thaylou khou, ai lwm gay e, nang Jisu Khrista khou puan thanmei Christian akhat khwang de the twmei ai lwm e. Kum mak ge tuang na tei thu, Jisu khou lwmlouna lunghlaimei, akhatni kaling Ravguangc nac swmei tei sw mak ge tuang na tei thu, asei kahak hei Poubauhmei pam khou gut rey nin de. Kum mak ge tuang na tei thu, aniu chabuan na zumei hei, eagle mou kumna samku cham nimei tei, ganv khat kaneina samku tei thu twmei khou nuh nina cho. Aniu chabuan khou bam bammei guayna, meic zumei, without a single individual left out, everyone is expected to soar up with wings like eagle in and through the power of the Holy Spirit. Bumaengh Nthanmei paan khou rui kumna aniu sam ku khang kage nai na si. Hei mei khang ti e. Hei zaeng rui meic kathuicna Poubauhmei Jisu Khrista ta akaipouc e, Ravguangc e twmei laarou rey mak nuh mak ge. Mi laarou rap twpui ganv khou Nthanmei Bumaengh nang khou tiiloumei tu rui nang ta tei khalou puni the. Ntaw ma sw zauc ni the. Atuang plan, program akhat nai the. Ai ku puni the. Ai sw ni the. Kamei rui na eagle mou kau kumna sam ku ngam tho twna sa bi zaeng khou rui ai sam ku khang sw ni the. Twn ni tuang e, tw tuang e nzianmei guay. Okay. Heikumna aniu hei makum pui ganv khou maansei gaymei rui na sam ku ngam mak bammei kasaek nai e. Tabui zaeng khou rui cho tw thei, aniu hei wrong thinking, meic lungning ku hamh makmei ta kakhanna bammei, guang tangc nimei ta sini guang tangc ngam plak e twna nang rana khou ngangloumei, depending on your own self, nang khou na ngangloumei, heimei rui na mi nai khatni tei thu nang hei sam ku ngam ni tw ra mak ge. Bumaengh Nthanmei rui na nang ta khalou the tw bam the. Bumaengh Nthanmei rui khalou the tw bam the. Ngang ta, with God, everything is possible. Nothing is impossible with God. Ravguangc kazauh khou ni tei ngam makpui tuang khat zi mak e twmei tei aniu muh rap rap tuang nai e. Nangniw guay pa towmei nai bam khang e tei ning e. Mi khou thu aniu rui na Clear for Take Off twmei tuang lairik khat e. Clear for Take Off. Sam thau khang, tat thau khang, chaeng dan luloumei, kasiamhloumei twmei, anu kumna ni han nuh e mi tuang lairik zanc tei. Hei hei thau rui hy tuang cho ka tu Wayne Rice samei rui na hy tuang the. Kamei rui na mei khou tei pary akhat salou e. Mi khou thu, tabui zaeng khou rui na aniu hei ku ngam mak tuang cho? Tabui zaeng khou rui na Ravguangc na swna lwmlou the, ringhpouc khou lwmlou the. Heikumna Ravguangc mei sw the, kapah kuaklou the. Kumna taw thu, khui hei eagle mou kau kumna sam ku nuh the. Kalam khou thu Bumaengh Nthanmei rui kha puni the. Kamei kahak hei khoutei try swna bi thau di the. Twmei khou ganv khou tei sa bi ganv khou, tabui zaeng khou rui na hei ku ngam mak tuang cho? Twmei ganv khou kamei rui na pary akhat ra e. Mi khou thu, eagle mou tuang kadui hei, mi hei kabam khat khou kailou the. Puanc zunlou pui za the tu e. Kumna mei dui kiu khuay gang the. Khuay gang ana ruaikui mbum bammei ruaikui bou khou tei lou the, zauc ta khou twna kak pat the. Eagle mou na tei ni ruaina khou na kak pat the. Kak pat bi ganv khou tabui sw tha, ruaikui tei rui na krok, krok, krok na zaylou, zaylou bu khou tei tu ta the. Pheybuay dingza khou gutlana kapian the, kum kapian the. Kapian pat patmei ta chu paliang bam nuh e, khat bam nuh e, tu nuh nuh puat tei kumna tu the. Ruai ne cham chammei, akai tuang local ruai, heimei kumna sw bam the. Kamei hei daihmei pat the. Kasw kaeng ni baihmei the. Heikumna twna, kamei hei tan ni, kaniw pang khou tei tan tap tap the. Kum bammei kahak khou tei, neih khat hei, eagle mou hei sam pat the. Eagle mou hei sam pat rana sam nana, sam hiu, hiu patmei tei kamei how thena. How bu ganv khou, kapui daeng khou tei guangna than the tu e. Hei mou hei tabui cho? Ai ni kumna sam ngam puni bo, sa re. E, nu tram e, nkai thu. O, kahaw thu sam tatmei mou zat, zat bai tap tapmei zat de. Nang try sw riu, nang kahui keyna, nang thei khang na de. Aniu thu, hei khou hei chowna kumna, ruai swna kumna kapianna, sam lungc khou tei, heikumna tat lana kamei hei ruai ni cham chammei ruai, ruai kui ni kumna kamei thei the, twmei se. Zianmei guay, mi saloumei kaba thu, nang aniu khou, God has given us strength. God has given us wisdom. God has given us power. Ravguangc aniu khou tiilou tang the, nang lwmlou si singmei nai tuang na the thu, Bumaengh Nthanmei nang khou tiilou the. Nang kakhou nganglou tho tu si. Kaipouc Khrista khou nganglou tho tu si. Kakhou nganglouna taanv taanvmei kathuic khou kata cancel swna tat tho. Sam ku puni the. Wrong thinking. Ai ngam ni tw ra mak ge. Nkai thu hei tap tap za dui. Ntaimei thu hei tap tap za dui. Guang saimei thu hian tap tap za dui kai suang. Non-Christian professor ganv khat, Bengalimei professor ganv khat rui na kumna kadilou du e. Ai test sw the. Ntaimei ta ni, tazuangmei ta ni, tungsaimei ta ni, Nagamei nangniw ta ni, test sw lana, ai zauc the kaniw tuang intellectual quotient. Heimei zauc pui kang khou hei khatna bai mak ge de. You are all equal. Nangniw cham rap de. The only thing difference mei tu tabui cho tei thei, trial. Karamhmei khou the tu e. Karamhmei khou thei nina, karamhmei khou, mei khou e, kai tuang de. Thow thow puni kai e tuang nai the tei. Heikumna salou e si. Kumna zaeng khou rui sei hei, nangniw khou authority tii the. Tau hei, ruai kui rui na kak patloumei tuang, eagle ruai dui ti kumna, asei hei, Khristianmei nac nunc gaymei hei, karamh mak khou rui, Ravguangc khou nganglouna Poubauhmei pumtan ti thu ai, mi tuang taanv hei taanc puni the, mi tuang project hei sw puni the, mei kandih khou ta tan ai lungc puni the, mei kandih khou ta ai tan gaychamv dinc puni the, twmei tuang chwn hei, mi nang khou pat mak ge tuang nai the tho. As, akai guay thu ngam tumei, ngam tumei, ngammei zat kasaek na sw bammei zat the tu. Hei wrong thinking. Hamh makmei tuang lungning tei mei tei ning kanei tuang nai tei. Eagle ruai kadui khou rui kak pat lana, kauh thangc, kauh liangmei bam thangc, kaliu kung, kaliam kung ngam nimei tuang, mei ruai tei, kaliam ku khang karamh makpui zaeng khou rui, sam chada makpui zaeng khou rui, kamei tei, icham chammei local ruai khou na, kapanty san saeng khou, kumna bam lana thei kan the. Aniu Ruangmei chabuan gaymei, asei thu, pupouc kin khou takmei rui ta kan the. Tiki ta sei twmei tuang message nangniw chu the. Sei thu, I can, ai ngam ni de, with the power of the Holy Spirit, through Jesus Christ, I can, ai ngam puni de, ai ngam makpui tuang mak e, ai ping mak e, ai sw puni de twmei tuang spirit hei, mei hei chabuan kathuicna khou nai rana, asei thu, taanv taanc thau ra khou, lairik chammei ni, doctor chammei ni, hei khou tw rana engineer chammei ni, hei khou tw rana gospel ministry sin bammei ni, everyone, aniu guay hei, I can. Asa thu English lat hei makna, sa thay twmei twna, sa makna, bam bam tei thu, nang hei tw mak khe. Ai Hindi sa thay twmei, sa thay twmei twna, katitna naimei tu se mung da ngam, bam han dut. Hei hei, eagle ruai, ruai kui rui kak patmei, eagle na tei kumna, aniu sei tang thu, maan da rui thu khou. Sw rap twpui ganv khou ngam, ngam khou ni tuang the. Barack Obama tuang latdanv ni hei the. You can, twmei hei. Nang kai ngam twmei, nang kai sei nganv khou khat swna, black president ni khat sw ka mak ge, nang kai karamna bammei, guang tang ta bang sa ta, no, you can. Ngam puni de, sa rou rap. Mei tuang latdanv tw rui na, asei e, ngam puni de, ngam puni de twmei latdanv tw rui na, president ni ku ka the. Heikumna phung ni phung chuilou the. Aniu ni asei hei, ngam twmei ta, twmei khou hei. Aniu mpeyna retreat swmei tuang, thei tang sinpui tuang, heimei tuang spirit hei, asei thu, Ruangmei na guay, Zeliangrongmei na guay, ganv kei ra khou hei ti si. Chabuan guay ganv kei ra khou, kalam thu, Jesus Christ is there. They that wait upon the Lord. Poubauhmei Khrista khou nganglou tho. They shall renew their strength. Nang khang pumtan tii pan the. You will have power, new power. Pumtan than nai pan the. And you will mount up as eagles. Sam thau puni the. Sam thau puni the. Kandih hei nang khang na dutna sw puni the. Kabam kathuicna khou. Kumna nang tuang expertise tei nai rap pui ganv khou, nang tuang gaymei guay ta how rap pui ganv khou, Nang rui na America tatmei phaan khang, America rui na nang daeng khou guang lin puni the. Hei kumhmei tuang kaganv na nai the. Kum zaeng khou rui na, be faithful, be diligent, and be righteous. Be committed to the Lord Jesus Christ for your strength and wisdom and power. Hei kum bam kang khou, your life will make a difference. Nang panty rui, bai tap tapmei, kandihmei guay khang, chaeng hana kasiamhlou puni the. Mei kathuicna hei koi guang bammei, chabuan guayna hei, mi taanv hei, mi tuang thiak khou tagu rap e tuang nai tei, aniu kandih hei, gaanv ka ka puni the, twpui tuang e. Mei kahak hei, asei hei, Silver Jubilee kahak khou, aniu hei tup thau na ta thau ta thau, guang datmei tuang ganv guayna khou hei, tingmik tingmik khou, sei kahak khou rui na, kalaimei tei, meic kathuicna khou nai puni, Kaipouc Khrista khou nganglouna lung e tei, twmei hei thukmei the, Kaipouc Khrista khou ngangloumei tw bammei hei, heimei hei, aniu Poubauhmei khou, with God, I can do all things through Christ who strengthened me. Heimei tei, Philippians chapter 4 verse 13. Khrista Jisu ata pumtan tiiloumeipu paan khou rui na ai ramh katana taanv ngam the twmei tei, mei tuang diu daihmei khou tei, lwmsi sing kamei nac nunc guay, aniu guay phey ding swna, asei ta gut khou twmei sa ni e. Kum ta nang khamh mak khou, aniu mei tuang chorus akhatna tei aniu swan chak lana khamhlou khou, mei khou tu tabui chu the. Kumna sa e, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. It is when the Lord has done in me. Poubauhmei Ravguangc rui na alung khou taanv swlouna lung e tei tha, hei the. If Christ is in me, if Christ is doing in my life, then the poor can say, I am rich. The weak can say, I am strong. Even the blind can say, I can see. Mei paradigm shift daihmei aniu khang tii puni tuang the. Hei tuang lu tei, aniu mathak khat swan chang khou ni, mathak khat ding thau khou. Tina kahawlou mei lu tei ni. Let the weak say, I am strong. Hei tei, nsuan the ta bammei nang, ai tan the twna, sei khou rui sa kan thu. Kalam thu Khrista tatmeipu khou nang nganglou bam thena. Kumna, mpeyna lungcsi the twmei nang tui. Heimei ta ai lungcgaymei di the. Kalam thu lungcgaymei tingpuk kandih kaipouc Khrista khou ai nganglou the tuang e ci. Kamei rui alung khou taanv talou the. Kummei zaeng khou rui na, miktiat bammei maansei tinganvna, ai how the twna sa kan thu. Kalam thu Ravguangc rui na aniu khang mi talou the twmei tuang the ci. Swan thau khou lou tho. I am still. Say, I am rich. Let the blind say, I can see. His stout heart has done in me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Khou rui nganlou ra khou, mata khat puap Ravguangc khou suaihiam nei khou. Hymdaihmei Ravguangc, khui guang bammei maansei kathui kadai sa chabuan guay tei Poubauhmei, nang kahak rui na kaniw lungc kaguang lungclou pui kang khou ngam makpui tuang mak khe twmei tei phungc lana, ri kamei ganv khou guang tang makmei panty khou lungclou khwan sini, taw khou rui na thu Poubauhmei, gay karuhmei panty khou tei duangloumei sw kan tho. Kaipouc Jisu Khrista zanc khou asei hei, Khrista Jisu tuang thau tw rui na, lwmmei pang khou rui na, chabuan guay ruh guay teiloupui tuang the. Jisu zanc daic liangmei sw kan tho. Amen. Meic guayna dungc kai la dar khou thuanc ku the. Tat tei mat khat dinglou tu khang kumna zaenghuay e. Committee bak thangc ruina thiam kanmei tuang kaipat tiilou khang khwanna bam e. Thuanc ku hak e, aniu guay khang, chabuan guay khang ruina, gay kamei tuang Ravguangc tuang latkaeng dinc chuyna dinclou kamei aniu tuang former pastor swna ni dinglou kanmei kazanc sabiuhmei na sa pw khou, Reverend L Timothy Phaumei, Pastor, Namdulong Baptist Church, Ravguangc ruina suaihiam daina tiiloumei sw kandiu. Aniu guay khang rui chabuan khang kage nai rapmei tei hei kumna sa chuyna sa keylou kan the. Sangay zang e Ruangmei na pang khou chabuan guay khang hei kamei tuang leaders gaymei tiguangloumei Ravguangc tei hei ni kumna thuanc ku e. Chabuan khang twna sa kan e sa thei, andaihna bam pu sini, chabuan khang suang thauna gaymei kapaeng kan naimei ready khou kumna sacrifice sw khang na rui twna ding bammei leaders akhat the samei ni kumna salou ni pi tuang the. Tau hei mathang swna kumna takai dat di khou hymnal rendition. Erstwhile RNBA CCI choir members. Kaganv khat khou RBCC twna kaw makmei ganv khou, RNBA twna nai bammei tuang ganv khou lu swan chuyna swan kamei nunc pang tei hei tau hei kaganv guang laalou nuh the. Kaniw guay kumna tatna bammei da khou salou ni e. Kaniw guay hei aniu guay Ruangmei nac nunc khang church hei Imphal khou nai e samei hei lu khou ruina, kaniw guay ruina RNBA tuang kalun hei kazanc hei ni kumna tithaylou kamei tuang team akhat the, members nunc akhat the samei ni kumna salou ni pi tuang the. Kaniw guay khang kaganv tei palou the. Hello. Aniu former choir nunc tei ni sa ni the. Aniu hei, hei tuang kaganv khou bamna mei mei lang na kumna aniu lu khat hei kumna swanlou rey puni. Mi hei swanlou kan ni tei in between aniu guay pang khou aniu choir swlou reymei. Aniu pang khou aniu tuang oja brother Guloulung Thaymei kamei rui matek khana aniu group tau hei sei present swmei kaguayna ni aniu kiriuna kumna acoustic version khou lu khat kumna swan cham dat khang taguangna bammei ganv khou kamei ruina duina kumna kaganv ni kumna laa zut puni twmei kumna tithaylou bam tuang the. Aniu kabam bai baina bam du di bi zaeng ruina kariu khang hei kungmei the kummei ki mi tuang program khou hei aniu ni guang tangclouna mi tuang lu, hei tuang lu sa e tau swan e mi tuang lu hei Brother James Riammei kamei rui arrange lou tuang the. Kumna aniu mi tuang lu hei present swlou kan ni tei mathangc khou aniu tuang colleague guay, aniu former choir nunc guay ni kumna guang dana lu khat hei kumna swan kazuanlou dat puni twmei hei tithaylou mei tuang the. Aniu nzianmei, aniu rubrian swmei nunc, Standard Church, ta kamei kan choir swna kazauhloumei guay, guangdungmei guay ta nzianlouna kumna ta guanglou o. Aniu lu khat kumna present sw puni. Kumna ta guanglou pum tho. Tatna gang, tatna bammei ta khou, gang bam gaymei guay khou, aniu first generation choir member guay tuang tei tina sa dauhlou nina de. Kumna tingkauh zon rei kummei aniu saengzayloumei guay ni thuanc kulou dat ni de kaniw bam khwan sini. Aniu hei 2000 kum choir hei form sw khwan e. Mi ganv khou tei cycle thau nai aniu chaeng dumei hou gang ku khwan e. Guang ku bammei ganv khou tingkauh zon rei kummei aniu tuang saengzayloumei, zanc kaubiuna kau ba khou, Oza Poulian Kamei katuang kamei pastors bammei khou khwan e. Kanamei ganv khou deacons na aniu saengzay swna saengzayloumei zanc swna kau bi ganv khou, Apou Zingkiu, kummei tei, Oza Khiam, mi niw ganv thumh hei kaniw tingkauh zon rei kan the tiki, kaniw bammei ganv khou aniu first generation choir nunc duay di hei zay swna zayloumei nunc the. Mi khou tei kazauhloumei ni kadau bam de tiki, mak rei kamei tingkauh zon rei mei thuanc kulou nina de kum sei. Mi bam khou aniu ta kau towlou ta bammei present khou tana ruaina bammei nunc, choir khou saengzay bammei nunc, phuamling tuang kapi gasmei guay ni thuanc ku da re. Mi ganv khou tei aniu cycle ting ding nei ding thau ganmei ganv khou, anei hanapui ruina hand pump dui rui sum patloumei, banloumei tei zang bum nung talou ba khou, lui gangna swan cha rap ta tuang the. Kumna sei tei mei gang swan da pung the, thuanc ku the. Suanchui ni suanchui ma, baihmei di ni senior pang thu ni. Mixed emotions ti e, meic zaeng ni si e, neihla ni neihla e, galau dou kaniw ta TV bungclouna khou CD disc player patlou lina kaniw ta TV khou zauna bam tei asei live kaniw ta zaucloumei ganv khou neihlamei nai e. Nangniw tuang legacy maan mak ge twmei salou ni e. Nangniw ruina tichuangclou duhmei mei ataw current choir member nunc ruina ni swsuina sw tichuang suina tichuangna bam e. Kumna nangniw ru khou ni Ravguangc ruina suaihiam bu layna tiilou datmei sw kan di o. Thuanc ku the. Mathangc khou ataw takei dat khang word of appreciations, Mister Jiandai Gonmei, Youth President RBCC CCI kakhou ruina kingchamlou dat ra kho. Aniu tuang President tei bammei thei stage hei guang laalou khang zaenghuay e. Meic guayna ta gaymei kalan. Guayna program dungc tingsaengmei twna rui na gay khang the. Ai ni kaganv la gay mak khang karam ni the. Khouna sam samna kai khang sw ni the. Gay the, reyliangmei khou, aniu ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta kanganv makna daihna thuanc kulou ni e. Twmei thu, asei aniu Central Church tuang Youth Silver Anniversary hei asei tingkum suina pangu zay guang tangloumei aniu Pu Ravguangc ta kanganv makna daihna thuanc kulou ni the. Kumna kaneimei khou asei aniu khang gaychamv phungc guangloumei aniu tuang speaker kazanc sakuakmei na sa pi ganv khou Reverend L Timothy Phaumei, kamei Central Church tuang former pastor ni the, taw taw, Namdulong tuang, Namdulong Baptist Church tuang pastor swna bammei the, kamei ruina ni mei tuang ding laa rou khang, aniu rui suanmei zat thuina request sw pi ganv khou, neihla neihla na nuhlouna, guang tangloumei khang ta, aniu youth biak thuina thuanc kumei ndauh ni the. Kumna, mathangc khou, aniu tuang exhortation swlou khang, aniu tuang uza, aniu tuang uza Namlalung Gangmei, MCS, SDO Nungba, kamei rui ni, chabuan guayna khang, katiuloumei tuang lat, salou khang, salou pi ganv khou, neihla neihla na guang tanglou the, kakai family guang tanglou the, mei khang ta, aniu youth department biak thuina, thuanc kalou ni tuang the, kumna padeihmei khou, aniu tuang GS swna bammei, associate tuang Reverend Doctor Rathai Riammei, General Secretary, RBCC, kamei rui ni, hei tuang mung khang kawlou tina guang tangloumei khang ta, aniu tuang uza tei ni kanganv makna daihna thuanc kulou ni tuang the. Kumna khatruina, pangumei khou ruina, aniu tuang Zonal Secretary, Imphal Senapati tuang Zonal Secretary sw bammei, aniu tuang uza Kaipichun Malangmei, kamei tei ni, hei tuang bam khou, hei tuang program khang, kaw towlou tina, neihla neihla na, guang tanglou bam the, thuanc ku the, na kamei hei, aniu Central Church tuang former pastor ni swloumei the, kumna karuh khou tei ni, kamei tei ni daihna thuanc kulou ni tuang the. Kumna aniu program khang, kapuang swlou khang, Miss aniu thayna bammei the, aniu tuang senior singer, Miss T.R. Gan, kamei na, kamei tei ni, hei tuang mung khang, lu sualou khang, aniu ruina, kaw towlou tina, neihla na, katuang taanv tinmei azuh ta galouna, hei tuang ding laa rou khang, suai nuh mak ge twna guang tanglouna, katuang lu gaymei sualoumei khang ta ni, daihna thuanc kulou ni tuang the, kamei hei, dula nungc tei Jiri thangc ruina, hei tuang program nam khang twna, guang tuang the, ryanra si kan de, kakhou, kum karuh khou ni, Ravguangc tuang lu tei, lu lat tei, sa suanna, buna, taw ngammei tuang sw thona salou ni tuang the, kumna, kaina swmei, Sister Lansiliu, kamei hei, aniu youth nunc ruina, solo han langloumei khou tei, season 2 tuang, winner laalou kamei tuang pui the, kamei ni, hei tuang mung khang kawlou tina, neihla neihla na guang tangloumei ta, daihna thuanc kulou ni tuang the. Kumna, mathangc ruina, aniu tuang asei opening prayer khang, aniu tuang uza Kaidilung, aniu Central Church tuang youth, sorry, aniu tuang mission coordinator swna bammei, kamei ti hei, Hei tuang opening khang lou tina kamei ni hei tuang program suailou makna guangna kala chuina laa raumei hang ta daina thuanc kulou ni tuang the. Kumna aniu tuang deacon sw bammei aniu tuang Pou Mukham Malangmei, aniu Central Church tuang deacon swna bammei the. Kumna offertory prayer khang kamei ni lou tina kamei ni laa chuina laa raumei hang ta daina thuanc kulou ni tuang the. Kumna program lungc khou scripture reading khang loumei Miss PR Rajan Chuiliu kamei rui ni scripture reading pa chuina palou the. Kamei ta ni daina thuanc kulou ni tuang the. Kumna khat ruina salou ni e. Aniu former choir sa nuh the, RNBA CCI twna bammei ganv khou, taw ahu khouna lu guang sualou kamei former choir nunc ta ni, nangniw ta ni daina thuanc ku e. Nangniw ruina asei ruina na kahouloupui tuang paan khou ruina, asei aniu chabuan nunc guay hei tuang suina pungu tang tuang ngai hei ngai towna bam tuang the. Mei hei nangniw tuang credit de twmei ta ai salou ni tuang the. Nangniw ta ni kaina thuanc ku e. Nangniw tuang performance gaymei tei, ta kamei tuang ganv khou tuang khwan gaymei tei asei ni hei tuang bam khou present sw tow damei, swlou damei ta nganv mak daina thuanc ku the na salou ni tuang the. Kumna mathangc khou thuanc kulou dat ni e, samei tu asei hei tuang program khang lu lead swlou khang, khatni worship lead swlou khang mini orchestra team twna na guay langlou e. Hei tuang team tei ni daina thuanc kulou ni e. Kaniw ruina kaganv kukmei azuh rei pat ruina hei tuang mung khou ruina mbu khat bu nei ka chamdan lana guang tuang the. Kumna kaniw guay alau sina de, kumna khwan sini kaniw guay talented naimei nunc e. Kumna kaniw guay ruina hei tuang service zay chuna zayloumei hang ta kaniw ta ni daina thuanc kulou ni tuang the. Ana khat ruina huayney e, aniu mei tuang mung hei silver anniversary ngai khang twna kaphian thau rap ruina church ruina hei tuang mung khang function chairman aniu kapah khou twna kapahloumei tei, aniu tuang oja Hymdailungc Panmei kamei tei function chairman khang katalouna kabahlouna kamei rui ni hei tuang mung khang ruina lung gutna khatni katuang taanv tinmei azuh guay tei pat keilouna mei tuang taanv hei tuang program success sw khang rui twna karamna guangmei guangloumei hang ta daina thuanc kulou ni tuang e. Kumna secretary, function secretary sw khang aniu tuang taw taw present youth secretary Pou Singlung Diammei kamei ta ni hei tuang function secretary khang aniu guay kadahlouna kamei rui ni hei tuang mung lungc khou kai nuh khang chairman khatni secretary kanei ruina taanv chuina talouna asei program hei tuang mung hei heikumna takei bam tuang e twmei ta thuanc kulou ni tuang the. Na khat rui ne samei tu, khat rui salou ni e samei tu, aniu mei tuang committee dam khou twna aniu guay committee damclou e. Committee damcloumei khou tei finance committee, program committee, souvenir committee, mess committee, media, khatni sound and light, khatni music committee, hei guay hei nunc damclouna katuang thau thau tei hei tuang mung khang ruina sw mak nuh mak khe twmei tuang lungning khou tarimei, kadanmei, khatni katuang kaniw tuang personal tuang taanv tei azuh guay patlouna mei hei sw mak nuh mak ge twna taanv patloumei tuang, katuang kaniw tuang thauna gaymei ta howpui ganv khou mpeyna neihla the, aniu youth biak thu ni thuanc ku the twmei ta salou ni tuang the. Kumna khat mathangc khou salou ta ni e, aniu hei tuang duan hei taanv thu taanv pat ni the, tiki aniu khang tina ryanramei samei khou finance status hei aniu youth hei ryanra e, kumna zaeng khou ruina aniu guay tabui sw khou to twna kaphian kai biang khou, kati tina sini donors phuna swlou khou twna tagut pi kang khou donors nunc guay tina lungning dai daina kaniw baanc daina tiilou the, nangniw tuang paan khou ruina asei hei tuang mung hei takeina bam tuang e twmei tei karui dana thuanc kulou ni tuang e. Nangniw ru khou ni tiipatloumei suang, laatowmei suaihiam buna laatow damei sw diu twna salou ni tuang e. Donors tuang list ta thu ai pa lak khe, maansei kai the, kum zaeng rui kaganv ni ta bam zaeng rui kumna common swna ai sak ni the, sa ni the. Kumna donors khou tei cash na nam mak ge, kind swna tiiloumei ni nai e, mei nunc guay ta ni include sw the twmei ta salou ni tuang the. Kumna hei tuang mung khang ruina pui nunc guay napganv tam sw khang khatni kage naimei tuzangmei tuang arrangement khang pui nunc guay ta ni langlou tina kanu guay ni ngammei tuang kasang dura nai kadaw ta kamei tuang aniu taanv tangc khou rap ruina kanu guay ni guangna kazauhlouna talou bammei pui nunc guay ta ni daina thuanc ku the. Kumna pu nunc guay ta ni thuanc kulou ni e, Men Society nunc guay ni hei tuang duan khang ruina aniu ruina sa towlou tina neihla neihlana sw ni ding the. Ataw ana nunc kaina nunc khang talouna pui khang talou ning cho twna kanu guay ni kaganv lei parouna taanc twna taloumei Men Society khatni Women Society ni kanganv makna aniu Youth Department pi ruina thuanc kulou ni pu tuang the. Kumna khatduina sa ni e, aniu tuang youth biak thuina ramh khat sini ngam tuang mak ge, tiki aniu mei tuang duan tat patna bammei hei meic guayna tuang ravsuai paan rui e twmei salou ni tuang e. Nangniw church member guay tuang ravsuai khatni deacon nunc tuang ravsuai khatni nangniw ravsuaina na mana kage naimei twn ta howlouna khatni kapuanglouna hei tuang duan hei takeina bammei gayna thuina takei bam tuang e twmei ta nangniw tuang ta daina thuanc kulou ni the twmei ta salou ni tuang the. Kumna khat tu ruina thuanc kulou nimei thu aniu tuang former leaders guay ta karuai tana thuanc kulou ni e. Aniu khang ta kamei guang ganv khou leader gaymei azuh tiilou pu zaeng khou ruina nangniw tuang ryanramei azuh guay ta kathay pi ganv khou mpeyna khang ryanrana mei tuang kahow reymei tuang pri ta mpeyna khang chu tow the. Nangniw tuang ryanrana guangloumei tuang karamloumei tuang thay tei taw nang kaina nunc swmei aniu khatni nang na nunc swmei aniu guay hei nungaimei na bam e twmei ta nangniw tu ryanraloumei tuang khuat tei aniu guay taw guang damei tuang chabuan nunc guay rui kan mei tuang gaymei ta leikruaina ta gum ngam puang the twmei ta salou ni tuang the. Kumna nangniw guay tuang ryanramei nangniw tuang karamlou kamei guay ta aniu Youth Department biak thuina thuanc kulou ni tuang the. Kumna aniu guay hei tuang program khang duan khang host swna tak sw khang aniu guayna zanmei Brother Hobson khatni Sister Swmgayliu kanei ta ni thuanc kulou ni e. Hei tuang program hei kanei ruina zay chuyna zaylou the. Kanei tuang taanv tin azuh guay nai bam khwan sini hei tuang duan hei hei tuang compere tuang taanv hei taanv chuyna taloumei ta kanei tuluk ta ni Ravguangc tuang suaihiam naimei sw tho thuanc ku the na salou ni tuang the. Kumna aniu guay khat tu ruina aniu souvenir hi bi ganv khou tei articles kasaek hi khang twna aniu guay list swlou e. Mei khou tei aniu tuang Reverend Gaikaulung Daengmei kakaipouc kamei tu gang mak khe, kamei Tamenglong khou taanv nai pu zaeng khou ruina guang khang thu aniu guay request sw the tiki guang tang ngam mak khe tw pu zaeng khou ruina kummei tiki aniu guay thuanc kumei tuang laa sana thu thalou ni the twna sa towlou the. Na kamei rui ni article hi khang tiilou tina neihla neihlana tiilou the. Hi chuyna hei chabuan nunc khang hi chuyna hilou bam the. Kumna souvenir public ganv khou tei katuang article ni how bun the twmei na salou ni tuang the. Karuh kamei ta ni kanganv mak daina thuanc kuna ni tuang the. Kumna article khou tei Mistress Lungchanliu Panmei ta ni lou e. Kumna kamei ni hi chuyna hilouna hilou the. Kumna souvenir book khou tei nai bam kan tuang the. Kumna chabuan nunc guay khang mpeyna khang media tuang lam khou kamei ruina hilou bam the. Kumna aniu guay khang mpeyna khang chabuan guayna khang important sw hakmei the. Kumna sei souvenir tei hei tuang bam rui pak ni tei articles gay gaymei nai bam the. Mei ta palou tho twna salou ta ni tuang the. Kumna karuh kamei ta ni ma'am ta ni thuanc kumei ndauh e. Kumna khamhmei khou aniu tuang Tamenglong tuang MLA swna bammei aniu tuang Oja Zanghiamlung kamei kakai family ni hei tuang asei hei tuang mung khang guang tangclouna kazauhloumei khang ta daina thuanc kulou ni tuang e. Kumna asei guang bam gaymei meic guayna members kaguayna hei tuang mung khang ruina guangloumei guayna ta youth department biak ruina thuanc ku the, mansei gang chuyna guanglou the, asei hei tuang karuh khou na dungc chan mana kabangc thu nganvna mpeyna dungc chan mana bammei ta how puni khou mpeyna mei zaeng ngai the, neihla the, ani thuanc ku the twmei ta salou ni tuang the. Na khamliangmei khou thuanc kumei tuang latsa thu sakei saku khou tina luailou ni the, kumna kaipat kalaulouna tiilou dat ni e, kumna thuanc kulou ni e, satangloumei ni azuh nai bam nuh the, hei guay ta mei guayna map swlou khang the, lat thu salou, sa thay makmei zaeng khou ruina sakei saku saloumei ni nai the, mei guay tei map swlou khang the, salou ni tuang the, kumna sei katina kha aniu youth department biak ruina thuanc kumei tuang kaipatloulouna, aniu ruina thu nangniw ruina khaloumei ta nu kha tang ngam mak khe tiki, zanmei tuang kaipat ningtowna bam khang asei hei tuang mung khou guang kazauhloumei tuang as a token of love tuang pachei ta katitina tiilou nina kaulou, kazanc tei list ta kaulou puni kum kani tei ready swlou khang tithay e. Gay the kum ta thu aniu guay reymei khou aniu tuang pastor swna bammei, aniu Central Church tuang pastor, Reverend Doctor Timon Phaomei, kamei ta guanglou o, mei tei Kum ta thu aniu tuang pastor khou ruina laa halou khang tithay rou ni tuang e. Kumna okay, okay, kai the kum ta thu tina confusion nai tuang the, korong the. Kakhang tiu rey puni the. Kai the. Tina guang khat na the. Dingthau e tei kum rau rau twna the. Guayna map swrang the kumna. Kaneimei khou aniu tuang host swloumei aniu tuang brother Hobson, kamei tei guanglou tho, kumna mathang khou Miss Sunggailiu kamei tei kum mathang mathang guanglou tho. Mathang khou aniu khang opening prayer laa ramei Oja Kadilung, kamei tei guanglou kham. Mathang khou offertory prayer laa ramei aniu tuang Deacon Pou Makham Malangmei. Mathang khou benediction, closing prayer laa ramei aniu tuang Oja Kaipichun Malangmei, kang tho General Secretary tuang. Mathang khou scripture reading pa ramei Miss Rajan Chuiliu. Mathang khou aniu khang asei tuang program khou kamung kadai swna karit laa ramei mini orchestra tuang team tei kawlou ni e. Zanmei aniu tuang Tamenglong AC tuang MLA pu kai zalouna guanglou e kham tho, khamna List khou tu lou the tiki kakai kam parek tina tiilou rey kam ni the. Thuanc ku the. Aniu mini orchestra tuang conduct swloumei, aniu tuang choir director Gaanvmei Rongmei guanglou tho. Matang khou K Gaymei. Matang khou Zantanglung Gangmei. Mathang khou MK Zanpui, Miss MK Zanpui. Mathang khou Mister Gaychuipou Gangmei. Drummer. Kamei drummer tina kaikhun tu dungc bam tina the. Mathang khou Miss Gaingamliu Riammei. Mathang khou Miss Lungsingliu Riammei. Lungsingliu Riammei. Mathang khou Miss Ruby Singphumei Kamei. Mathang khou Miss Jerina Kamei. Mathang khou aniu tuang former choir tuang team ta kalou ni e, mei khou tei aniu tuang Brother James kamei na guanglou o. Former choir tuang representative sw ta, Brother James. Meic sing tiilou ni e tiki nangniw meic gaymei thena mathang khou na tiilou dang the. Gay the, kumna aniu guay khang citation hyloumei Mistress Lungchanliu gang bam tuang ni. Okay, gang mak khe ta thu, Tarung Baptist Church tuang BYF Guigairong Baptist Church tuang BYF President Secretary kamei tuang ni. UBC Church tuang BYF President Secretary. Na Kalong Baptist Church. Okay, gay the, guang tu mang the. Na kamei khou, aniu, asei aniu live telecast swloumei Chung and Chung kai ta zatlouna guanglou khang ta thay e. Thuanc ku the, meic guayna ta kanganv makna. Thuanc ku chang the, hei tuang program duan hei kahouh rui kana luaimei nganvna, luaisinmei nganvna meic guayna ruina bam chuyna bamloumei, khatni cooperation ti chuyna tiiloumei maansei kathina ta thuanc ku the. Nangniw Ravguangc tuang suaihiam buna laatowmei sw ni tho, thuanc ku the. Thuanc ku the. Word of appreciation laa suina laalou kamei aniu guay tuang taw taw youth tuang president Mister Zendai Guanmei, kamei ti hei kumna sa suina saloumei karuh khou ta Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu. Asei renglouna bammei tuang celebration hei kamei ruina katu swna kumna takeilou pu tuang the, karuh khou tu ni kumna kaluai dana Ravguangc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu tho. Taw hei aniu guay service hei luai pat kani di the. Program duan hei khat kaneina di the. Hei tei kai mak hu khou kumna information swna tiilou ni e. Mi kiu thu aniu guay asei tuang program tuang duan tuang souvenir ti hei kapeng thang copy kasaek naina bam e. Thow kamei, kagi naimei laalou nimei nai sa thei laalou nuh e. Tiki copy hei limited copy khou bam e. Kum zaeng khou ruina meic guayna khang tiilou ni sini tii tang ngam makmei ti hei, aniu guay tuang bak thang ruina, youth tuang department bak thang ruina kumna zaenghuay pi tuang the, map tiilou khang. Khatni hei pi tuang souvenir hei free of cost de, tiki thow kamei ruina donation swna kumna tiilou ni e, sa tei ni kumna tiilou nuh e samei hei tiilou, tithaylou pi tuang the. Taw thu aniu guay tuang program hei mathang swna tat kai di kho. Valedictory hymn, meic guayna dingthauna Ravguangc ta chakhwang swna dinglou kho. Kumna bam kani sa thei mini orchestra kaniw guay tuang team thang ruina music hei play swlou bam puni. Meic guayna Ravguangc ta chakhwang swmei swna dingthaulou kho. Meic gayna kabam kabam chana dungc kailou dat pu tho. Aniu tuang Youth Silver Jubilee tu ataw ruina luailou the. Gangna bammei meic kathuic Jubilee tuang suaihiam phangna tadat pung the na ning e, asei rui luaimei ramh mak ge, Golden Jubilee, Platinum, Centenary ngaina bam puni de, meic gayna hei khang ta ruina, lung tangkhitmei tuang makna, hanmei tuang makna, chabuan nunc, mou kauh, tingkauh khou samku, kauhna samku ngammei bam kumna aniu chabuan nunc ni, samku hei heina kauh hei, ranv hei heina lwmmei tuang pheykamv khou ni, aniu mbaanv tuang tana lungmei tuang luan khou ni, zaupaumei rih ngammei phangmei tuang panty swna lungc khou twna karetlou nimei tuang the. Asei thay mak bam khwan swna anei ta host kangloumei lungc khou, thay makna zai kei zai ku satuan sariloumei nai bam khwan ni thei, mei tuang hall peng ta pat makmei ganv khou Khrista zanc khou ruina kuaklou o twna salou nimei tuang the. Ataw hei thu luai patmei khang benediction prayer, Mister Gaipuichun Malangmei, Zonal Secretary, Imphal and Senapati Zone, RBCC, kamei ruina laalou puni. Prayer points khat kaneina committee paek ruina request sw guangmei theilayna sandauhlou ni e. Meic gayna mass spoken prayer laa puni hei ganv khou, chabuan nunc khang ravchaptatmei tuang luan khou, lwmmei tuang pheykamv khou rih ngamna lung khang kalum khalou o. Akhatni church tuang ministries naina gaymei guayna khou thuy ngamna takei ngam khang kalumlou o. Akhatni pastor khatni deacon board meic gayna khang nangniw tuang ravsuai khou kalum towlou o na salou nimei tuang the. Khapmei ravsuai tei aniu tuang Zonal Secretary ruina Mister Gaipuichun Malangmei kamei ruina laalou puni, meic gayna kalum cham khou. Ringhmei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku the, nang ruina aniu maansei kathuicna ta chabuan tuang panty swna tiilungc ruanna guanglou na bammei khatni taw chabuan swna lungcna bammei tuang panty guay khang tei ni daihna thuanc kumei tuang e. Aniu mi tuang Centre Church khou hei ni chabuan tuang phuam department khat swna tingkum chuihna pung tiilungc guang tangclouna nang tuang suaihiam kasing tei chak guanglouna bammei tei sei, kummei tuang chakmei tuang kaganv tiilouna bammei khang ni daihna thuanc kumei tuang e. Ravguangc le guangna bammei tuang chabuan kaguayna khou nang tuang pumtan kaluai tina tiilou tho. Asei nang tuang suaihiam tei chak guangna tat kamei ganv khou tei nang rui zay guanglou kamei, kaimei kummei azuh guay ariu tabui swna bam sin nang ruina tak mana maansei kathuicna ta chabuan kathuicna ta zaylouna bammei ti hei, Poubauhmei Ravguangcmei nang tuang latryan hei suai makna nang rui patlou makna bammei ti hei, guangnamei tuang duan khang ni Poubauhmei Ravguangc le nang hei kalai mak ge twmei tei aniu tuang lungning khou kasulouna pu tho. Poubauhmei Ravguangc taw hei nang tuang zauzian tei laatowna, nang tuang suaihiam tei laatowna guang kariuna bam khwan se. Taw ta pat datmei ganv guangna bam the, kum bam khwan sin thu, maansei kathuicna khou mouc kumna sam kauh makmei tuang pumtan khou tiilou khang, nang tuang pumtan azuh guay tei tiilouna, kandih tuang khatni mbaanv tuang lulung azuh guayna khou rui aniu lay nzeihmei tuang makna kalaihmei tuang swna, kaniw tuang panty khou, kaniw tuang kaikhunc khou, phuamling khou, kaniw tuang zaat kaguayna khou puang lung e. Maansei rui lay kaluailou nuhmei, bumaengh tuang panty khou ni, aniu tuang lulung khou ni, kaluailou nuhmei tuang lulung tuang chabuan guay tei swlouna pu tho. Na Poubauhmei taw ta patna bam khwan sin thu nang tuang nzianmei ruina aniu guay tei bangc kariulou tan tanna, khatni nang tuang pumtan rui tiilou tan tanna aniu guay ta tii karuhlou tan tanna Poubauhmei Ravguangc le, nang tuang suaihiammei kasing chak thaymei tuang chabuan guay swna, pui tuang program thuilouna bammei khou ruina nganvmei ramh makmei kummei tuang aniu tuang panty sansaeng kaguay hei mouc kumna sam lana khatni Poubauhmei nang tuang suaihiam tei chak thaymei tuang panty swna lung khanlouna pu tho. Maansei kathuicna ta nang tuang pumtan tiilou pu di khang, kaluai twna chaeng zaylou pu di khang rui, Ringhpouc Ravguangc Kaipouc Jisu Khrista hei lam guay nang zanc guay nai tuang the. Amen. Aniu guay church khou ruina tapat dat kani sai the, celebration feast khang meic guayna kabangc thangc keylou du khang kumna zaenghuay pi tuang the. Ravguangc khou lwmloumei tei mu, ryanra sini machunna e. Ravguangc ta thaymei guay khang mu, sangaymei khou reyliangmei e. Ta keina bammei kana, ta keina bammei kana, function tuang chairman ta meic guayna riu cham khou. Asei 16 November ataw hei RBCC khou hei Youth Silver Anniversary kumna ta keina bammei kana, function tuang chairman ta meic guayna riu cham khou. Hello, azanc ruina Hymdailungc Panmei kau e. Kumna ai ta function chairman hang swna RBCC Centre Church Imphal Youth Department ruina loulou tuang the. Kumna asei tuang tingmik hei mpeyna neihlamei tuang tingmik the. Youth Department khang kazaeng thu 25 years tangmei tuang celebration daina swmei tuang swtowmei zaeng khou ruina mpeyna neihlamei tuang the. Kumna Ravguangc ruina daic liangmei suaihiam tiiloumei tingmik sw kado twna abiak thuna salou ni tuang the, tuang ku the. Reyliangmei khou, aniu damcloumei Ravguangc ta daina thuanc ku the. Ai dingnamei Zandai Gonmei, taw taw Centre Church tuang, RBCC Centre Church tuang Youth President swna phungna bam tuang e. Kumna asei aniu guay suina pung tangmei tuang silver anniversary ngai hei Ravguangc rui zatlou paan khou ruina aniu Mount Up as Eagle twmei tuang theme bang khou asei takeina bam tuang e. Mei hei Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina asei takamei tuang leaders guay ruina talou kamei, ryanralou kamei tuang thay tei asei aniu guay laatowna bam tuang e twmei ta salou ni e. Kumna asei guangnamei youth nunc guay ni sa bammei tuang theme bang khou kumna khat sini nganv khat sini suai suan kai zat makmei tuang mouc kauh sam kumna kasam kumei chabuan nunc sw tho twmei ta aza thri ni salou ni tuang the, tuang ku the. Takamei tuang pri kan nuh ding lat ni. Gay the, asei hei ni tingkum sui pungbu tangmei tuang youth nunc tuang anniversary gayna takeiloumei khang thuanc ku the. Kalam swna kadai swna salou ni e kamei thu. Takamei tuang former leader nunc phungchuilou paan khou ruina asei hei tuang takei tuang e. Centre Church twmei hei Imphal Valley khou hei akhatna de, kalam kathu katuang katuang church nai gay twmei zaeng khou ruina Imphal Valley khou hei school kuna bammei, service tana bammei, katuang katuang taanv tana bammei tuang guay hei church hei kage nai the twna taanv thaumei lungc khou, kasiamh thaumei lungc khou, youth tuang part hei ni phungc chuyna phungclouna asei tingkum chui phungc bu takeina bammei hei, ta kamei ganv khou phungclou reymei nunc ruina sw chuyna swlou paan khou ruina asei takeina bam tuang e. Thuanc ku e, ta kamei tuang leader hei guay ta nangniw sw chuilou paan khou ruina asei hei gayna takei datmei lungc khou taw taw phungcna bammei leader nunc, president, secretary, committee, executive member guay ta thuanc ku e. Taw taw hei ni takeina bammei guay ta ti hei Ravguangc ruina suaihiam gay tiilou sw kan the tho. Asei tuang jubilee khou ganglou bam guay ta ti hei Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the. Ryanrapui rammei mbaanv kandih hei, arup ryanzianmei sabuan guay panty gay bam ho. Kaganai bam khou hei nang lungniw mak khang taanlou la tho kaganv khou. Jisu ta nzian e, panty nai sang kasiam guay sw ni. Ryanrapui ram ti hei galou du lana, ringcsuangmei ai la puni the. Aniu panty kaganv ta thay mak ge. Mei ching sing kan di khou aman ngam kan puni de. Kandih khou ngam sinmei kaguay ni mi ganv khou man ngam kan puni the. Jisu ta nzian e, panty nai sang kasiam guay sw ni. Ryanrapui ram ti hei galou du lana, ringcsuangmei ai la puni the. Khrista ta laalou makmei kaguay thu, tingsaengzaeng khang ryanramei khang puni kandih khou chamdana lung bam khou tingkauh Jerusalem kathan